course, it's another beautiful brand new Monday morning, live on your family favorite radio station, Ahenkan 93.3. A brother sign us so for God and country. Back on your radio. And the breaking news is that we have been ushered peacefully into yet another beautiful month. And today happens to be the first day of July 2024. And opa imejidi wo Kristo Yesu msa hoden wo hono mo. Onyankopon de yenkwa ache. Said you don so de ache no. So we back on your radio. Yeah, but to some question so Maakye brana so free sabri. Ekopim say anopa 10. Ebe boni ebe sorry dwumedie no eso. Na dwumedie ahodo aka nyina so ye de atoato so de ama o. Ye da ye Nyankopon na se ye kodi na wotwe wie ye no ye de ye ho hye ne nsa. Na ye sre ne bambo so onhwe ye nso no momwa yen. Onfa yen kono nsan fa ye mra. Na ampara wa ye ne sa de ama yen. Anopa yi techirema da bodwe moje di emu afrisane ya mfasika mfanto ya nya adwuma bi ansa na ode ma yen just by the grace of God that has abound for us. Enti anopa yi ye free akoma mu ya dwen mu ene ye nipadua mu nyina ye ka kire Nyankopon se ye da na se ye ka kire ne se de wa ya ma yen so yen ani bebre no bonefo ni susu ye hyehye ye nanso Awurade ama wo mu agina tuo nyina sebe aye enkwase asem ni nyina tonsuo na techirema da abodwem ni moje di emu afrisane anopa yi ye ka ate asefo na wo ne me ye da so te ase enkwam ni ahoɔden kwanso a na ɛwɔ se ye de aseda ɛde ma ne din kronkron no bosumi a etoso enson ɛwɔ afi mu Onyankopon de yewura mu den biem na yenye praise before you must say den na me fa mi nyiwa ye to mi wura de Onyankopon ya mayen ye bisa se den na yemfa enhye na namu ɛwɔ yiye ni adoye a waya mayen ɛna no David say obema ne nkwaje kuruwa ne so na wabɔ Awurade din sanse ɔtena ase na obu nkonta na ɔhwɛ baabi Awurade Nyankopɔn de nanante de na beduru ɛnioma esisi ye ɛne ne eguso kɔso na ne nyinaa mu Onyankopɔn sɛ mabɔ wudin ɛna mafrɛw ɛno nti mebanya akukuduro na sɛdeɛ wodi Moses akyi no saa pepepe ne obedi wo ɛne me akyi nti anapa yi Onyankopɔn de yɛnkwa akyɛn na yɛanyɛ ho adwuma kitikiti bia ɛna wɔde ma yɛ ne a na wɔse yɛde asedade ma ne din kronkron no nti anapa yi yɛda yɛ Nyankopɔn na ase mepakyɛw yɛ sinkonwa asɛre medical bɔ amane no free sabre kopem sa no pa nondu ɛbɛbɔ ɛna yɛne wo ɛtena na sɛdeɛ wonim sɛ yɛ dwumadie no yɛahyehyɛ no ankrankran no yɛde sɛdeɛ tie ne nyinaa de bɛma wo ɛnɛ ɛda yi wohwɛ wo brɛ no a sima aduanan ɛnan pɛpɛpɛ ɛna abɔ apa no pa nonsia ɛho dwumadie ne din de Maakye station ne din de Ahenkan ɔfrɛ me ɔbowo ba ofori amanfo wadaroma ewiem obransem sɛ ne besi akɔ ne damu no ma memfama na afi yɛmfa de aka nyina mfa ntoa so ɛmfama wɛ ɔsɛ me nka nkyerɛw sɛ no pɛyi no ɛyade a awia no ɛyi ne tia no pɛyi awia no bɛyi ne tia no pɛyi na gyinagyina mu abɔ kakra saa ano bɛyɛ den ɛde ne nano saa kɔpem prem tobrɛ ɛfiri prem tobrɛ hɔ no mo ɛkorɔ no ɔse ɛyade a nsu no bɛhyɛ ase a sɛ deɛ ɛmu na ɛwɔ mmeaeɛ ahodoɔ bebree nti sɛ fi awia brɛ mu hɔ no nsu no bɛyɛ sɛ deɛ ɛmu na ɛbɔ kyenku ɛwɔ ɛyɛ ɛpoɛ mantam mmeaeɛ ahodoɔ bebree no a afei anwummerɛ ɔkyerɛ sɛ ɛnam awia no sɛ ne ɛbɛbɔ fitia no pɛya kɔsi awia prem to bread don kukosi no mienu no nti no efiri no mienu no miensa ho kɔ no kyerɛ sɛ nsuo n'ani bɛba fam ɛwɔ mmeaeɛ ahodoɔ bebree no a ɛyade sɛ nsuo n'ani bɛba fam na ahyɛ aseɛ sɛ petepete wɔ mmeaeɛ ahodoɔ ebi mmeaeɛ ahodoɔ bi nso deɛ ɔkyerɛ sɛ ɛyade a nsuo no ɛbɛgugu kakra mmeaeɛ ahodoɔ bi deɛ ɛbɛmunamuna batanya deɛ a ɛbɛgugu
and into ya na wabomodi ashen and so edia mayen. A real more brand some said the bisia kone de muno and wadaro my de huamani bo edia mao. A fena de fidi no to hanamwa haya hinkain 93.3 FM matching any jumedie no edin yamwachi na fe yamu akwaba Ghana adisiye oboba ofore amanfo emamo achi edeba ahinkan 93.3 FM. Hey, seminimpa senyami beshira mi seyanka mensu. Sena minimpa senyami bepeja mi seyanka membu mi huwa bonfia. Adie ni pentu mianye nyama huwa dieti mianye erade wayamana promeso. Amina doko mi pa mi semua obie shirapu niwe imepie senyenya mi yanka meu. Everybody let's go. Seminimpa senyami beshira mi seyanka mensu. I'm coming. Sena minimpa senyami beshira mi seyanka membu mi huwa bonfia. Ani pentu mianye nyama huwa dieti mianye no erade wayamana promeso. Ghana adisiye oboba ofore amanfo emamo achi edeba ahinkan 93.3 FM. Oboba ofore amanfo emamo achi edeba ahinkan 93.3 Tiano Aruntina what you win so obofo kronkron di bia ba ye betena ase na ye di ho enkomo e de ama ojimedie ne so said you onim say na awotwe bia obofo kronkron a onyankopon ayi no amaye no ne ye nam ode ye kɔ no ode ye ba no saa obofo no na awotwe nso medofo saa de asem ni bia ba o se kwa oni mabusuafo eye mikromfo Ghana-fo no oh, munim say Nyankopon ye Ghana ni on. Awa Ghana ni oni tire de bia me de mikromfo no unim wo ho. Oh, okay. Nyankopon ye Ghana ni pa. Oh yes, Nyankopon ye alatani. Oh yes, Nyankopon oye Burkina Be ni. O Nyankopon ofiri Tunisia. O Nyankopon ye nyame de menipa nyina. Na anopa yi me twe na ba Ghana ha aninti ena me kire se ni kromfo Ghana-fo. Bravo fa o Bible no otwire dua no unse mo amo hwe wo Facebook no me twire dua nie saa nso ena me book a me twire mu nso ni ena ni akaka ho accoutrement ahodo ekeka ho eno nso keka ho wa ha so na die nti ya me fa book pen na Bible ka ho a eya na me fa na maka kire won so fa ne se de ye ka no nyeni nyina ena obetumi a kyerɛ na mom ye oba komienu bi wo mu a Onyankopɔn akyekyɛ se ye wo dia enu ti na ye ka nta asɛm na ye ka ne dɔɔso pa ba akopɛ bi etumi to akoma so na asɛm we de me de no atwerɛ ato hɔ sɛ ne wure mfi enu ti na de bia ya na maka kyerɛ se fa otwerɛ dia ne we yi ne enko enti wadaro ma waye ne saa na wafa na yakoyen anim kama asɛm a yɛde brɛ na awɔtwe we yɛ pa ho ntoma na afei yɛdi mu nkɔmɔ kakra Nyankopɔn yɛ adom a wɔkyena ne na de kyeɛ ɔde yɛn kwa kyen yane asan ba betoa so de ama wo na ɛnɛ no yɛbɛyɛ nneɛma double bi abom
ye be ye niam double bi abom ye wura bosome fufrom me pese utimi take bosome no na udi so me pese wo fa bosome no I want you to subdue the month of July and niam bi obonefo no asusu ahye ye betwam ewe Yesu Kristo dinimu but me pese wo tworo we ne de to ho ma me asem wa de bre na wotwe we nyina ye bedi hu nkomo brofo kasem o say when God gives a vision he gives provisions. When God gives a vision, when God gives a vision, he gives provisions. When God gives a vision, he gives provisions. Se onyankopon ema aniswade hunu bi eba anasa se onyankopon de aniswade hunu bi mawo a ode ho aka de esan ka ho se onyame de aniswade hunu bi de mawo a ode ho aka de e de ka ho. When God gives a vision he gives provisions. We ni asem we ba bedi mu nkomo na awotwe we mu nyina but anopai onyankopon ho ade ato me koma so se mindi wanim na ye mompaye mindi wanim na bosomi July ya wode amaye no emu niema papa yemfa na yendi so di onyankopon de ato me koma so no di onyame de ato me koma so no osi mindi wanim na ye mompaye mindi wanim na yen declare the month of July success. Osimindi wanimina the month of July and niema biara obonefo no ahyehye de yenim guase de ye wuwo de ye yare de ye akwanhia yentu jantum. It would be true way to when God gives a vision he gives provisions. Se onyankopon ma obi aniswade hunu a ode ho aka de e de ka ho na watwi aniswade hunu bi awrade de amawo aniswade hunu a siwu ankase wani so de wo pese ebamu de mawo na watwi de wo pese ebamu de mawo ene dai awrade nyankopon se menka nkere se wadi aniswade hunu de mawo bi a osan e de ho aka de e de ma no enu nti ebebem ewe Yesu Kristo dinimu ebebem anopai me pese ugitum se onyankopon abubi ena ye kyeche ye no wama won soso ade a efe na eso sene sei achewo enye nipa nyina na enya ne sei enye nipa nyinara ena enya ne sei ayi onyankopon na aye ene nti se wote ase a na ade aseda de amanyankopon babia wo bia bie wa no na da urade ase se wakura yen na odi ewura bosomi etoso enson ewa afimu abusia it's not a joke me mfane say ya grobi se makoda na de acheme if you know eniema ekoso honhom fam if you know the things that come together to work against you se wonimu a anka ade achia ka beda fom no wamunimuni free atifi na de akosi adnafo no wamunimuni sasa nsa de onyame aye no eso de onyame aye no edoso de onyame aye no eso ebro adwene ne ntiase so anopa yimidofo babia wo bia da urade ase wo de waye de amawo enkwa no ntum ka yimu a wotie me pa cha enkwa no ntum driver ni a wotie me anopa teacher ni a wotie me doctor nurse obi bia wotie me anopa yi me pa cha de nyame aye ne so de nyame aye ne doso ne nyame aye ne bro adwene ne ntiase so ene nti bia no ne ka cha ne se me wura me da wase magye nkwapa nye waye ama me somani me hira wudin kronkron ye odin ne kase ewo Jesus Christ dinemu afe ya wie ne sa ne ye mompa ye biemu na ye nya yakɔne badie mfa nhie nyankopɔn ne nsa na ye nsra wonu nyankopɔn odum nyankopɔn ne se wadum ye no de awura bosome foforo July mu no onu nyankopɔn nya ye nhye ya tamfo nsa awurade nyankopɔn ma ya tamfo de wo mo asusu
di omo ahyehyɛ omo pam ye ntiri so omo eka wo monko nanka yare bi akan atofom nanka amane bi anya ato yen nanka nimguase kese bi ato yen yesre ye Nyankopɔn no so wohunu ye mmɔbɔ na onye ye mfiri ni nyina mu bosumi ye awurade de ye awura mu enhyira be ye ndea bosumi ye awurade de ye awura mu ade bi obonefo no asisuo so wode be kan atofom awurade Nyankopɔn hunu ye mmɔbɔ na onye ye mfiri bonefo ne nsɛm afeetie ha enano asɛm Nyankopɔn ka kyerɛ Ezekiel ne sɛ wugidi sɛ aso enompa ɛho akokwa yi ebenya nkwa biemu ana asɛm a ɔka kyerɛ ne sɛ Nyankopɔn wo ne me bɔfoɔ de wo bɛka ɛna ɛbɛyɛ adwuma ye gidi sɛ July bosumi ye awurade de awura mu yi ɛnya ade a yare bi bɛka ato fam ye gidi sɛ impo ye yare a ye bɛyɛ adefoɔ ye ho bɛtɔ yɛn awurade asɛm me atɛ sɛ ne mantampiam ne nya yaresa ɛne wo Yesu Kristo dini mu awurade ne din mu ne ye gina ne ye bɔ mpa ya srɛ no sɛ bosumi July yi ye ne ye busua ye ne ye fiefoɔ ye ne ye ma ye ne asefoɔ ye kunu ye yere ye ne ye nya busuafoɔ nyinaa bosumi July yi ebekɔ awie ye ne ete ase ebekɔ awie ye ne ete ase ahoɔden mu ebekɔ awie na awurade apagya ne nsa ebekɔ awie ye no na awurade ama yɛn so edi esima pomba tena bia bosumi July yi ene ye kasa se nyame ma ne de kyerɛw se ya suma wuo se ya suma nimguase se ya suma awerɛhoɔ se ya suma gyahyehyɛ abanyamane se ya suma de bɔne bi edi awura bosumi we mu a ye gyina Nyankopɔn ne din ni mu ɛna ye kasa de akyerɛ bosumi July se dia ɔtie mu no ɔso sene nea ɔwɔ wiase ɛno nti bosumi July yi de ede yensa bɛka bɛyɛ nhyira baby ade na bɛsi awurade de hɔ bɛma yɛn ade bi ɔbɔnefoɔ no asusu ne wahyehyɛ so ade ba yɛn so de yɛ nimguaseɛ de yɛ wɔ haw de yɛ amaneɛ de yɛ yareɛ egyahyehyɛ animguaseɛ yɛtu datum ade bi ɔbɔnefoɔ no asusu sɛ bosome foforo yɛ awurade de awura mu yi wɔno nso di ba bɛhyia yɛn kwan sɛ impo awurade akyerɛw sɛ bosumi ɛne yɛbɛfiri mu a ɛna ano ɔyɛ bi wabra odifo Elisha kɔka kyerɛ Hezekiah sɛ ɔnyɛ nsamanseɛ na yare abɔ no yi ɛyɛ owuyadeɛ awurade asɛm yɛ te aseɛ sɛ ɔdane n'ani de kyerɛ ban na ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔne ne Nyankopɔn kasa anɔpa yɛ awurade yɛadane yɛni de akyerɛw na yɛne wo kasa sɛ impo bosumi yi ɛna ɔbɔnefoɔ no asese so wade ne nsa nwunu beto ye dwuma so a ye gina wudin mu ye sei ni nyina ye gina wudin mu ye bere bɔnefoɔ na dwuma ase ne nsusu ye brɛ na se na gina tuo ye brɛ na se na nimguase ye brɛ na se ade bɔne biara ye brɛ na se ɛwɔ Yesu Kristo dini mu afei awurade ye gyae ye busua ye gyae ye ma ye gyae ye yerenom ye gyae ye nkununom ye gyae obi biara asɛm to no a ato yen hyɛbere mu aboafoɔ ye gyae wo mu nyina sɛ wo awurade nsa yem paibon say the month of July will favor them. The month of July will speak for them. Whatever that comprises the month of July will work for our good. The moon in the month, the sun in the month, the wind in the month, the air in the month of July, they will all work together for our good. They will all come together and work to favor us. In the name of Jesus, in this month of July, whatever that our hand will touch shall prosper. The idea and Sabeka be nshira bosumi wei. Baby idea na be si awurade de hobema ye bosumi wei. Afei tie me. Yenim se bosumi bia eba. Bosumi no edo no ankasa ne dynamics ene de ba. Enshira wom, enumi wom, enimguasie wom. Sansusu na mpejaye wom bosumi a waba enei the month of July ye kasa se nyame ma
apono biara eya apono papa de eya aware pono de eya nhyira pono ne eya awo pono ne eya akwantuo pono ne eya nkwa tenten pono ne eya apomuden pono ene wo Yesu dini mu yebue yedie pono de ma wo ma ye bie nhyira pono ye bie yedie pono ye bie nkoso pono epono no bebue epono bia wo se bue na ma nhuru onyame anu onyam bosumi July ye de mu nsafo no de ma wo na ye bue sa pono no de ma nyame ma ye bue sa pono no epono eye owuo pono ye katum opono a eye yare pono ye katum animguase pono ye katum ewe Yesu dini mu afa ye bie nhyira pono no ere de ma nyame ma epono bi ye pono papa a emu ato ye bie sa pono no de ma nyame ma bosumi we wunni dwa moka bosumi we me say wo wunni dwa moka bosumi we ontena kamu emaka ne nkohwe ase bosumi we ye de yeti edi se Yesu ni nwunu na se ye de yenti se Yesu ni nwunu na se bosumi we awurade ase yenso bosumi we me se awurade wa se yenso the month of July awurade ase yenso wa yi afiri animguase ne abusua no mu bosumi wei ekwan bia wase bie ede amayen bosumi wei onyame apagya ne nsa bosumi wei onyankopon bema yenso ye dia danse the month of July will favor us in the name of Jesus, in the name of Jesus. The month of July, testimonies, victory, celebrations, the month of July will favor us. The month of July will favor us. The month of July will favor us. The month of July, Eurade yen in century, Eurade yen in century, Eurade yen in century, Nia Yas senim guasie, Ediamane bosumi way, Eurade yina frimu, Nia Yas sa manie, Ediamane bosumi way, Eurade yina frimu, Nia Yas se owo, Ediamane bosumi way, Eurade yina frimu, Nia Yas se eniama boni bi. Ediamano, Eurade yina frimu bosumi way. Afei enkonimidi eti ha me sumo amwa komade hie yi ho kodi nkonim fama wo mo asi apene abere omo awon twetweda bere bosumi July yinti wo mo be ye nkonimdifo bosumi July yinti wo mo be de won ho bosumi July yinti enkonua bia de nyame maso ene ye to datum bosumi wei onyame mabedi adanse bosumi wei ni enani da so asa ewurade di enida so de bre no bosumi wei nti from the crowns of the head to the sole of their feet we soak it in the blood of Jesus. We soak it in the blood of Jesus from the crowns of their head to the soles of their feet. Oh God, guide your people, order their steps, go with them and come in with them in the name of Jesus. Na sanya na no onyankopon nam na bofo so na wode akado ede se womo anu wa pam no womo ntokua en ano wode se wonso a eno no ye nsankyerene e kire se ampa etiefu eti ahenkan anopai de awurade nyankopon no womo wa pam ene nti yare ne beba ene nti amane ne beba ene nti wowuo ne beba ene nti animguase ne beba eka ne beba nanso safuo de awurade nyankopon no womo wa pam ene nti eduru ho a ebetwam eka ne beduru opuna no nanso ebetwam amane ne beduru opuna no nanso ebetwam ohia ne beba nanso ebetwam saade no a eduru July bia na awere aho ho no ebeba nanso ebetwam onim die ntia
san said ya wote wo dan ni mu no nia wote wo adwuma ni mu no nia ote wa ware ni mu no nia ote wo yafunu ni mu no nia ote wo adwuma ni mu no nia wote wo mu no oso sene saa amane no enu nti ye beba nanso nyaade e bebu nkama fa wo so obu onu meduru July ana wakai amane bia wo komu wakai wo how bia wo komu and now no Bible said Israel falling in the moon. When they got to Babylon, the Bible said they sat down there and they wept. You know why? Because they remembered their agony. They remembered the pains that they were subjected to in the land of Egypt. In the Bible said when they got to Babylon, they sat down and they wept. Inti I know say yemu bebre no the month of July yentam kese. But the good news is that onyankopon soma yen wo ho no mu anopa yi said ye ewu nu be nyankwa nia enyankwa be free nia free be so aba owu sorry to me nunti owu sorry anopa to me no ere pim says subonting nie ewu nu be nyankwa o nia nyankwa be free anopai nia free be so aba owu sorry suti nunti owu sorry anopai to me no ere pim says subonting nie wunu be nyankwa ade bia ya de tuntum a ya to de gu so anopa ya to datum ade bia ya de tuntum ade tuntum a ya to de gu adwuma so ya to de gu aware so ya to de gu abrabo so ene wo sorry to me nti ya to datum ewo Jesus Christ udinimo onyame releasing abofo anopa yi onyame releasing abofo anopa yi onyame wa releasing abofo ti ha awurade agyae na abofo mu na me ne wo kasa ya wo nammu onyame abofo no nammu they are working in fact when we speak osura abofo nya adwuma ye se ye kan anu tumu enye biewano bosome foforo ne yawura mu niam bebre ene wom enhyira wom enyonyam wom aware wom enkonumdie wom sanso so ene nimguase wom sanso so ne yade wom medofo biewano ne awo pene fa me ne wo kasai abofo no onyame agya wo mo abofo na awurade agya wo mo no mo ne namu abofo ne namu wom abia omakomam wom aye krado said they want to walk with God in the month of July. They want to start something new with God. They want to begin the month of July with God. He has released angels to accompany them, to assist them in everything they do. This month God is with you. He has released his angels. And the angels are working. Obi biara wa diary mpabiso. Abofo a onyame agya wo mu anopa yi. Sa abofo no ne wo bekasa. Obeso wonsa. Ne wo be pagya wo de wa firi sa yare mpa ne so. I don't know, but the angels are singing. Oh, sorry to me no. Erepim says subonting. Onyankopon to me no. Osi nie ewu nu be nyankwa. Nie enyankwa be free. Oh, nie free be so aba. Oh, sorry to me nunti. Ni ewu nu be nyankwa. Oh, nie nyankwa be free. Na nie free be so aba. Oh, sorry to me nunti. Oh, sorry to me no. Erepim
erepem se subonten epem so etene onyankopon tumi ne etene afei esum ne dane han esum no edane han esum no edane han esum no dane han esum no aye to de to wadwuma so de aye to de to aware so de aye to de to wabrabo so no afei awurade nti edane han tumi no akasa. The power of God has been released, and we continue to believe in the potency and the efficacy of the power of God, and the power has been activated to the highest degree today. The month of July, we take dominion over this month. We subdue it in the name of Jesus. Everything, all the components in the month of July, they will all come together and work for our good. This month, listen to me. Don't keep quiet. In the month of July, speak. Because when you speak, you give work to the angels of God. The power of God has been released. Afei ko adwuma so. Afei ko aware so. Afei ko akwantuo so. Afei ko adwuma no awoye ne so. With some boldness. Because onyankopon tumi esane. Onyame agene mafiri mpokire mu. Omo a obonefo no ede omo tu afie bi ase. Listen to me. Yadi ebinom de to animguase afie ase. Anopa yi awurade gya no akasa. Awurade de hanya to sa afie ase pono ne so. Na eja tom ama wayi wa pie. Enti fa nkonimdie kɔ. Fa ahoɔden fa kɔ. Fa akukuduro fa kɔ. Sanse owu sɔre etumi no akasa de ama nyankopɔn ma. Gane nyankopɔn tina ni mu nkyerɛ wo. Oboba me nyankopɔn ɔnti nani mu nkyerɛ wo. Na ɔnhwɛ wo so awo. Ohoma asɛm. Na bosumi July yi ɛnam sɛ awurade di mu tumi di ahyɛ yɛn nsanti. Ɛyere so na kyere so. Na ni daso sa sɛ denyara ɛya na wakai sɛ owu sɔre etumi no ɛdaso a ɛpem so ɛdaso a ɛtene sɛ subonten ɛne ti de awuo be nyankwa de nyankwa nso be fifiri na ne afifiri nso be so aba na nionyam no akɔde ama Israel nyankopɔn Ghana nyankopɔn obowo ba me nyankopɔn ɔnte na nim nkyerɛ wo na ɔnka wo ho fa sɛ wotiri mu anopa yi sɛ me yenkonimdifoɔ upie firifie fa sɛ wotirim sɛ me yenkonimdifoɔ de me de me nsa bɛka awurade de bɛma me baby am de me na bɛsi awurade de hɔ ahyɛ me nsa. Go out with your chest out and continue to believe in the power of God that you are a victor. Until the munchira ewe Yesu Kristo dini mu. Amen. Sports. Hey, up next time we ebe san ba na fe de aka nyina aba beka ho de ama. I believe say anopai onyankopon atete mpokire mu. Onyankopon ne akasa. Ni tumi esane na dansidie ene ye hwe animu se beba. Jo apomoko de Obi, maybe I come and answer. Nyame adom. Yeah, answer the number. Sure. A different week. Another week. Yeah. Asa baby. And a new month also. Aye. Another new week and another new month. Asa by July. Yeah. Nkakra. Yeah, ko. 6 na yesimi. Sa. 6 ni. Jaka 6 nso echi. Aye. Ti ye boom pepe man. Say ya wie 6. Any asa hye 6 ase. Enya asem ketwa o. Enya asem ketwa o. Mra no kwa na ko nsi no so bia na ebe ka ho. So ati ase. Seconds na ke no. Na time na eko no. This year we 6 months. Aka 6 months. Okay. Ya na boom mi no aka half. Aka half. Ya wie half no. Aka half no. Nti na mo bia hye ye se be ye this year yi. Unya nye ya na wa man ho ha. Ebe ka da ba kokra mo afiri mu a. Okasa obi bibia you can still do it. Nti I say wo ma wo mindset na wo ye ho adwuma. Yeah. Days ni there you could see say eko. But ensuro. Yeah. Ni awo so wo be ye no. Eno na wo so wo de wadwen si so say dia me se meye ni. Nti se bosumi de kwa wie kwa na se manwie na ma hyase a eno mu ye.
dan say obeka say cool no wan hyase wan nye hwe and the eban say e dangerous sir. Generate 1,000 kilometers begins with the very first step. Say 1,000 and 2 number ko 1,000 view. Na wo ko anim kakra. Nti me ma days na e ko ni hu na. Na mum wo mum ye bibi. Ye na sisi ya chem no na. I say akonte mama dodo. Na say ya brunya ba. Enyeze. Ye dey afi we nso be kwa kogu sisi ya. Yo ma mi nya mo komra. Say at the end so elections be etala eto ho be December mo. Elections so wa ha ya. Okay. Nti mo komra. Ya te be kwaba. Ena no pai adehyiman ba Ghana man ba ye ma munyina kwaba surunku bio asan aba Ahenkan 93.3 so ya tenase eya agudie mu nsem o ma show no so ne de e ma won we evidence based sports presentation nsem a etwa ne ho e Ghana na afei nkofo nkro so ne yabo bole nyina no anopa bia no eya ye de eba bejao midin Joshua Kwabena ejenim Joseph Eji obetene kan Raymond na Sheterat e produce show no from afar sanso na Beni Tomaoli also airtime machine echi epipian voice no atum amaye asan atina Facebook association also edi amaye ene anopai me emfasida Emma Afrakuma Community Hospital omaso ya aseme de good mu nsem no ebro in fact se wo yare dia kona kopie me na fo yare wanyina no yenhwe ensentu ase one time emfa emma be piem o ya kache a your world trained doctors na fa nurse for ni midwife satetom bie ya o mehwe aboa ma yare wano enso ayira sanso na be piem a OPD ho lab ho theater labor one children's ward nyina no ebi eye Afrakuma Community Hospital ama Saman Stadium Road Gan West municipality nimu honom ena obohu ye 24/7 ye mpon atwon na etete odia ye sebra ye doctor onim eye henia yi atwon yi a obayi utwon ede amawa ohaw bia enso emba chire bio 0597 005963 0597 005963 na one Afrakuma Community Hospital enso edi enkomo na bibia koye de ma Festus Enterprise eye ne di koda na pesa auto akopiem wana kache se open eye multi TV se open DSTV Star Times Canal Plus and say HD Plus and say combo kra na open ayusu akopiem ewo eye Festus Enterprise na fe ye ma bi na ne bo no form na to na bibia nkokama enfama de tie na se we piem o ye mpatam hanyina first was na okobenya satellite na fe terrestrial decoders ani down ma ebesan abodwam retenten edi amount the TV aba Hisense Asano LG Samsung ni no ebi ewo eye Festus Enterprise TV one mount decoder stands ebi ewo remote controller TV there decoder there ebi available ewo eye Festus Enterprise AC ye di bi aba ene do ni chema na se horsepower bia bi na fe brand bia bi obunya bi ato ewo Festus Enterprise the channel se wo satellite no wo AC no fa medan o de kodon bi wa fixe amount fort aba ho ye fa oha no ebra be sisi sa ha no ed amawa unsan enhia biu ye ni ochumisi sport na ebo nhwanim esanso eben shelf fleet station no ewo achim odan 0244515849 0244515849 and 0269305785 0269305785 na one Festus Enterprise enso edi enkomo na bibia akoye edi amount K Afrani Enterprise kobi na dodo na enso efrano de tiene se yakọ nkofon kroso akofa aye car ties edi aba ties no se nei oka no aye nkutoa ni bi anase aye tipper trucks aye nei ni bulldozer ni nyina no bepie mu ewo aye K Afrani Enterprise aye de na ho ties ebi aba enu tin kopie me na kwajo de na bibia nkokama enso emfa ema de tiene se we no ekod amama mu ni timba eye adwuma no wench eye cables we nyom de balbal timba na ekwa entimi entenhwe sanso na eye hooks ebi aba shackles ene yi ni nyina no ya de timba fo na mu yusu ye de bi aba obagibi na to betimi aboa paaye ma fa adwuma no so bibia enso aye simple e de amount
afe transformer oils ebi ho afe mo aneyi mo eye word no mo machine no oil no edi gum no ke afane edibi aba mo nkoji bie na be mfangu na fe machine no so no embodwam ne tenten emfa emamo aboabo na sane road ya so na obohue ufi aboabo ekwa na se opesie no ho akakra na wadu Akimse University no obohue se ni ye on sabenkum so ofi asane so na eba na se opa Akimse University no eho a na se no so no ye on sanifa so oni ending komo number so na fe nchemu ani nsembisa bia simidie yi oni om enkasa 0537 997 412 0537 997 412 na one eye nipano enso edi enkomo new edibias fitamu before the forest no na obohuye eno so ne endi nkomo 054 288 9071 054 288 9071 na onike afane enterprise enso edi enkomo na bibia akoyie edi amao ODI Electronics we no aye electronic shopper aba na se ehye odi media networks ase de etie ne se yani aba edi amount upe TV ene inches biabi ena afedo ni chema brand biabi bonya bi ho afedo ni chema na se AC ebi aba fridge deep freezer na open tabletop na open double door ibi ena person to use wa OD Electronics edibi aba washing machine ebi ho afe rice cooker ene blender ni nyina no ebi aba piem OD Electronics ceiling fan ebi aba electric iron TV wall mount ena afedo ni chema nya aka wa che nyina no yada ebi enso OD Electronics koi na kwajo de tie ne se unu nkita scan nyina ukita scan half ebi television on 1000 cedis oba 500 cedis ekita bra ye be gene the TV na manoda kofie na fe wa start 3 months na watuwe na bibia so akoye at the amount achim dan ha yene eye MTTU police station service no ena nei ebo ehwanim yene bamboo in enso ehye eye one building the tense open chuma asimidie ya 0550 900 600 0550 900 600 na oni ODI Electronics enso edi enkomo na bibia akoye enso edi amao Roman Barber Salon esusebra na nsende honom ena obia eko enutin so peso UT na bibia koye edi madia eno ene eye Roman Barber Salon eten haircut ne star biabi yebeyi enso edi amao se peso ye dreadlocks se peso fedi nyan bepiem o Roman na fe yamboa ohwe achi akwan a yene eye achimodan yene Roman Junction no honma ne ewo yene Mr. Sintims efie no enso eben ho pe ababobbo mpa junction so ene free shop no ena ebo ehwanim upenchemu asimdie ya 020 840 0859 020 840 0859 ana 055 271 6777 home service no enso account free na fiemba fiembe du juma no enfama we nyuma komoso asen bi Canada goodie mu nsam ehia ene anopay Another patient samna say enso enfemo enhyase enfemfri Black Queens of Ghana enso asoda ni eremwa na ese nyankopon aya aduma game kese ekọ akotodwa ni na preparation game amobo towards aya afcon ebe todwa enso Morocco nyankopon aya aduma na se July 13 2024 and ese game no to Germany Japan for the ebo if so dani eremo Japana amuso aya preparation na koremo Olympics game na se na coach Fano Nora Hotel the squad no the abanada ni eremo nese eyamawa makumaku edu aduonu miensa na so dum din enso aba se operation no asha se bia ekoye de emom na aba wa ye anase coach Fano Hotel ashowi bia bo se preparation mo ye towards AFCON no obobom paise ni players na dia otunsa adia from no bia so betumi ekoye papa enso adia man game no yakopon ya doma se July 13 2024 and ese game no enso todwa ewo Tokyo Japan medimu enkomo no de ejaw yegusu aka preparation I ne Black Queens aye no kopiemu enso ewo aye kafa omonso the dates nei na se interclub competitions no bas no the babontin na for registration date nso no CAF the babontin de tie ne se clubs kojem asia kan enso the CAF Champions League Africa CAF Confederation Cup no date of registration enso enya aba we piem Ghana Summer Test 1996 na ejina Ghana nemu enso the CAF Champions League in emu sanso na insuatraman enso ejina Ghana nemu the CAF
CAF Confederation Cup emu registration date no say na esi etie e be sha se aye July 1 na ve ayende aye July 20th inte ade a ene na registration date no enso e sha se players a na so de be gym asi akan no ene na registration no enso enya a sha se CAF echema obetina register up to 40 players na betina register emu 11 na be gina agopana so enso asi akan 9 e betina bench 9 na etina bench emu enum na ese ne ye sub anase ne ye change mom so mtimbe gym enso asi akan e wo wey registration no na kopiema games no anase matches no so no say na esi etie ya the first league of the Euro nchema na se CAF interclub competitions no ye chene se beba so e wo 16th August to 18th August na for second league no enso etimi about 23rd to 25th August 2024 na bibia so akoye ro nchema quarter final no enso ebe sha se 28 to 30th match na for awie 4th to 6th April semi final so ebe sha se 18th to 20th ro nchema April na awie mu 25th to 27th April na for final no enso ato from 18th to 31st May we enshisha CAF ediaba edi ama CAF interclub competitions this year eshase no Yejinamu awa sametes wa ini nkomo mfimfanimo mfamamu defender eya branch fene Desmond Jaben ono onimboni boye papa na Jaben nkomo akra enso deja anano ada anabu na katem free Crystal Palace bobo konumo ene ni remu awa sametes season way ene ma ekoye edem papa Ghana Premier League no sada kwamna de kanomo ene samaje edensi eyo na so bibia ekoye edemo mo no de oboni nkomo akra enso di janese okopiemu enso sametes ne nemo ma din edema no edu empempenso no na ayire so betumi kwawura mu ewo eye first 11 nim na so toto niama ewo ke hard eno na aboa na onyamu ewura ye ema bia koye edema no we are see I believe in the principle of time say nipa dey say we say bia emre whether good or bad news krana time a moment na eba na bibia esi the share legness na nyemo mo ID na I remember we work Crystal Palace our customer so sa na start journey ni dey bi be chance ebi ebe so mo finfin and ebi so dey wi nti en dey dem sa so na si o customer me opportunity am share team no and as first 11 so ya mi adom sa na pick mam sa nti coming year no my target was to be among the team cause me young and me new so and it no mi adom sa mentality wo mi three no and me coding and me pipe and yamiadom yedim paibo kakran kritechi and sounds na eba into reality ti ebe kan say e dey ankopon ase e yami we nkomo be na sabrant fene Desmond Jaben enso edi eja na odina no ebesi na fei o se o expect say next season betumi akoye papa edi amana no bom pai say nkrofo brochei nkrofo tutu akwankwo Rwanda na de kosi akan ono so bom pai say da kwotewa na se ko bia su na bia Rwanda team bi atonsa edi afro no branch na kosi akan se be ya obenya akra edi agunu butum expectations in the megudu work hard na ma bombing pie na yankopon ebo nkwana ma na metum mako akọ echi another mapa bibia medru sisi ano because I must say esuro ne obetimi ba se ne obetimi maintain no na eyedin ana se yedwuma na nkasa na nti ebegusu akọ akodin na yedin pie bo ahye se ne be ya yame adom outside contract ba and I say bigger things here Ghana has ni na bi eba ni pa kwaya ebe fans shira na nyame edi shira ni mani bi no so ebe grabi hwe ni musa ebe kokodi we nkomo said defender the Masama Tesbuku na branch defender Desmond Jaben nkomo na de jande anopai Free Samates na yemfo ni enchemo ewo Insuatman Football Club ni emu ayadia afie MTN FA Cup no womo na omo GDC om na so enuntin akonfirm say afie CAF Confederation Cup no Insuatman be ginemu enso asiakan ewo mu bi enumu na former executive member of Ghana Football Association Executive Council no edin ade Samuel Enim Ado enso no komo kakra eja Insuatman fo no say omo hwe na Dreams FC yen ombetimi aye abro
so Doom Subs afi omo konya kodu the last 4 enu Central Man to tom no ma ye beboa ma bibia enso akoye edamom o si de waso omo ya ne se some consult Doom Subs for no se ne akwan fa so omo ye yakom kodu the last 4 no some consult na fania Doom Subs be mom no omo gituma so omo fa so no omo ya e betimi abo na Doom Subs ye no omo ni more than no omo ye no afi o si second one no ezum be fi squad ne kakra na afi amanya players a omo experience enso African terrain mo eno pe betimi abo ma be bia Doom Subs do ye no so ataman edru apa ho. Okay, so you said it. Dreams have shown the way. So it means Instructor can follow. Instructor can easily follow. All they need to do is to consult, and they've already said it. And Eric said it in the interview. Maxwell, they will definitely consult. Maxwell has been at the World Cup. He has been at the African Cup. So he has seen it all. Eric also is talking about the administrative side, the management side, what they have to do by consulting Dreams. So it's up to them to make sure they stick to their words, get some ideas from Dreams, what they did, what they didn't do. Some of us also help from the back. We will also do the same thing to support in Swatere. And then they will go and make us proud. They have a very good team. All they need is to keep the team and beef up with some few experienced players who have been in the African terrain, like Dreams did with John Entry. That's all they need. 1, 2, and then they can do it. We and so a former executive member of the Ghana Football Association, Samuel Enim Adonwa, and so now young apostles of my qualifiable Ghana Premier League Nibino, a year Nidia. Yenda ni efo na enremu Kumase Asante woro kometema boboko no dia nesa na no da ana beto jaso Kumase Asante woro boboko no aja players makuma ko be se dungotwe ekoya se ehwe ni mu nesa players aka nyaka kuma bi na ayememe nda etwa mu na se reporter beto dwa se Kumase Asante woro ko e wada ko da ti training no nesa oda ni everyone players makuma ko edu epe nsa kopie mu a nesa training no ekoso enema Kumase Asante woro ko ahead of a game na coupon adma Friday how many had to folk edi eboni nini na democracy cup etodwa na no ana penipa ono ana dap aye data bank enso no perfan aye kwadwo adai mensa wode ne kuma ka enso deja wasi Kumase Asante roko eniema omoye no yade so ni ebiso omo support team no edum pempen so enso bi manum na afi omo kasa champion force de omoye no enya de bebo team no enso afa no to papa e de afra so dani ewremu Kumase Asante roko so ya ono de onsheda ntiase se mpinfo pam players ma se edunwotwe e de free team o Sudan ewremu a teams akese se Liverpool ma de ni na omo ye transition na so transition we pa de enya de otiase. What I keep telling myself is that I sincerely hope that whoever is taking those decisions knows what he's doing. Because quite honestly, on the face of it, can't understand the life of me why anybody will take such a decision. Even if you want to start letting some players go for whatever reason, I'm not sure this wholesale approach is the way to go. You know, we see teams revamping all the time. I'll use my own Liverpool as an example. We revamped, but it was transitional. It wasn't just boom and then why this is happening. And in addition to that, what I heard, the coach again say that he's not going to pick any players from Division 1. That took me back a bit. It's possible that the quality he brought the last time didn't work, but a blanket statement like that worries me. I would have loved to know the real reasons behind some of the decisions that have been taken. We komono bia odi ejaina ababe wie no ana fe osudani ewron bobo kwonu mu asempempe ono ekasai wonsere ni penipa bia ono ana so hwe tim ni so a ye de ejana osudani ewron ma coach e fana kwasi apia e campaign for so hwe tim ni so sempempe me no kasai ono so na dwuma a Sudan national team as head coach na dani ewron kotokusisi e dia na se peni bia no a o hwe tim ni maniema enso akoyi e dia mom. You are coming to recruit, right? So we are coming to recruit. When will you recruit? When will the guys go to camp? When will they start understanding each other? When will they gel? The season starts in September. Only 10 players trained yesterday. What's going on in Kotoko? I sit down and ask myself right now, today, who is running the day-to-day affairs of Kotoko? The IOC is not in place. Kwesiapia is in Dubai. Dasupre is going on his way to CAF. So how many people are left? 2. Are they the ones running the day-to-day? Dasupre was the one in admin sitting there to run the day-to-day. Hence my question. We don't have somebody running the day-to-day affairs in 2024. My goodness. This model we are running
of handing the team to Michelle Wenyonyam, it works for a short while, and we are back to square one. Are we not back to square one? I won't be surprised if Menchia is now scouting out for somebody to hand the team over to. Look at Accra Lions. You see what that's the kind of model I keep asking for. You see, Accra Lions in 2 seasons they are second after Lotte Mattel's consortium came and took over. They know what they are doing. Football is their business. It's not like they are running some business somewhere and they've given Kotoko to them to also run. Then that's a side business. We commander so perfect kojo adai mensa enso de ajaye ene anopai memendano Ghana Football Awards enso ekoso na tewasudi na fetie eye baby awards na ekoye Living Legend Awards ekodema Nana Sam eye Blues Butler afe Adwabayo omo ena omoje Living Legend Awards no National Thumbs Up Awards ekodema Go Force na fe MTN Ghana Special Awards ekodema The Black Challenges amputi team na omoko aye runchuma na se Egypt ekoje AFCON edibaye no Special Fans of the Year ekodema air Catfordians National Most Vibrant Club on Social Media ekodema Dreams FC Football Club Female Team of the Year ekodema Hazakes Ladies a Female Team of the Year ekodema aye FC Samates Best Ghanaian CEO ekodema Richard Dua Insenchire oye adwuma edema aye Samates National Goal of the Year ekodema Mohamed Kudus West Ham against Freiburg goal no share no otwin the whole pack at the bottom control atenemo sa ene goal no ne ya award no as goal of the year home base player of the year away a man de no ekodema aye Abdullahi Mukarama usina kan edema Hazakes Ladies na fe home base player of the year e mema ne de no ekodema Samates Abrantia ye fen Emmanuel Keyeke goalkeeper of the year ekodema Kofi Ba usia kan edema FC Samates ni apa ye fen Onga we mini ko school ne ebo e fen say inter sessions na e wo school enitini Kofi Ba ene nei oje goalkeeper of the year Samates ne nei oche edemo odate lamte future star award no ekodema Abdul Aziz Isa Dreams FC mbakaya African Games na Abrantene Soboma obi antimenjin finisem ona sa award no ekodema no Women's Coach of the Year ekodema Yusuf Bazigi Hazakes Ladies na fe Black Princesses Women's Coach of the Year Men's Coach of the Year ekodema Nuruddin Amadou FC Samates former Kudukurias coach no ono no ji Men's Coach of the Year afe Women's Footballer of the Year no ekodema Abayua ye fani Jennifer Kankam Yeboa usina kan edema ZFC Egypt na fe Footballer of the Year Mohamed Kudus enso ejiye edisini naso na do ni chema Mohamed Kudus one Abrantia ye fani Fatal Isaku Leicester Osman Bukari formerly of Resta Belgrade one Inaki Williams Athletic Bwana co player Mohamed Kudus enso eji sa award edisini naso 14 goals 6 assists 45 appearances in all competitions at Brantford Mohamed Kudus and so Oji award no in Komodi Jaye any. And before good evening to you all once again. I would like to thank everyone who left their time and come here to experience these amazing awards. And I want to use this opportunity to give thanks to everyone who put in effort to make sure this nice event happened today. I'm happy to be named as the Player of the Year. It's a testament of my hard work from my teammates, my family. We Mohamed Kudus after say best Player of the Year Ghana Awards no ojidisi naso nkoma odijaye eno no. Yenani enremu amanoni odani remana se Copa America no enso etodwa na odani enremu se Group A no Argentina ebo ekanemi no ema Peru etumi ante ekanema dabraka Canada anshebi Chile enso anshebi omutebo no sei NCT Argentina dikan onya 9 point Canada tosumi no enya 4 omumi no qualify enso edi ekomanum Chile etosumiesa enya 2 point na fe Peru enso etoso 9 onya 1 point dani enremu Group B na sei eno so eko Jamaica etna Venezuela bomekana miensa amo antumi antimada braka Mexico anshebi Ecuador enso anshebi yebo group niwe no Venezuela edikan enso o table no so enya 9 point Ecuador etosumie no onya 4 point Mexico etosumie enya 4 ena fe Jamaica enso etoso 9 amo nyare enso o table no so a sawape ena esitie
Udani Remo Group C na se Bolivia enso game no ene se Nyankopon adoma etoja Bolivia etena feni Panama de boni eno Nyankopon adoma etena na fe USA na Uruguay enso abo Wednesday Brazil abo Colombia na fe Costa Rica enso abo Paraguay. Nyoko piemo enso awo aya Euro 2024 na round of 16 Saturday no ene enra games no enso timi eba so na memenda no Switzerland etna se echi Italy etwa na kanu mieno Italy entimi ante Germany ehye mieno Denmark enso entimi ante afi enra England omo ehye mieno ama aya Slovakia after extra time no omo te kanu bako Spain enso ehye enan ama Georgia korachira ne mrante no omo te kanu bako two games about so France and Belgium about 4 p.m. Portugal at Nasi now one more and Slovenia and so at the Abone 6 p.m. Ochina Romania and Holland bebo and now for Austria and so Turkey at Berwin Tam so quarter final parents no mama qualifying on say nay parents no and so it's ako Spain Ebesia Germany what a game that will be and in Spain and Germany can you power your power coffee back catch it so game there is be a shebi now for Germany for we met host a win and as Spain in kwala betimi atwom adufudu form akomanim England and Switzerland and so bebo na fi other games no be qualify and no omoso omatimi edi abomwei a reporter efi Euros mu eba yimu nkomo no ejao Gatero for as a reporter atodwa as a former player and as a see player and Manchester United Brandon fan Mason Greenwood no ono and penfoko bondi as a player of the season as a Brandon by no the one they saw ni ye papa Italy atnasima Switzerland etwobu twomekanu mieno ama defending champions Italy Euros no omantin antenemo na Italian Federation ade aba say womi say Euros no omandi agina wom omafrimu die na so head coach ya fan Luciano Spalletti no nya de ombesake no omotwan mana transfer na bodwuma until aya FIFA World Cup 2026 eba na wie ya aso make any decision so papa no obetena ana say obeko Yana ni area mu Atletico Madrid bu ko no se report for mo eba na se former player Edma Chelsea bu ko na Brandon fan Caesar as be quota no odani area penfo asanso extending contract no e de amano 1 year contract Brandon no ye de amano so ntonko so nsia kan informa article bobogu yegusu ejina Atletico Madrid ni eba na se Brandon fan Marcos Alonso oya Barca player of Chelsea ne ko PM Barca na de Barca for say sia de Brandon no onko free omno no eni adwuma bia ye bio nya Evans Atletico Madrid omni Abrante no edin komo Yenda ni Real Manchester United and a reporter to Ghana say ade amo say amo uramu awo aya Newcastle boko no na say wa kodin komo e de fon na enso ene say amo technical director abepiemu awo boko no be abebo adwuma enso e de mo pa fon Ashworth ene so mguso omne no edin komo na 20 million pounds ene Newcastle so mo jansa amo ja pa ma ko adwuma Real Manchester United boko officially a confirm say Abrante fan Douglas Luiz na osia kan edema Aston Villa boboko ni EP onumo na zisia de Juve for ene aya Villa ewie 50 million pounds ena Juve etua edema Aston Villa na fa Abrante fan Douglas Luiz no akogina mo asia kan ede ama aya Juve de chene say Juve for omoso ni 50 million pounds ni na as ODI no endo metu twen kan kakra se nei installment omutua no se scan bono na fa Abrante fan Douglas Luiz enso abayo mo dia contract no oba sign until June 2029 and sana Van Douglas Luiz ni contract on Juve wono enso ba na wieye Samuel Ellen Junior na fa Brandon fan Enzo omonso omo join Aston Villa from Boboko fan Juve on a separate deal. Nti captain in the morning ewura mu nti be sore so na fa ejemu ede amano medin Yoshua Kwabena ejenim Joseph Ajiri otie ni enka remo na sheteru Benito Mauli enso eboy pipian voice na etum emaye ni aka no ewia ye ba edimu nchiremu ena fi other stories nya enso ebaba abijao medin Yoshua Kwabena ejenim obofo amanfo over to you.
Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ate ediba ahinkan 93.3 FM. Faster than confirm the sports team. Joshua Kwabena Ejenim, Kufi Ejiri, Ben Mauli, Yadoma Sibibre, the anchor into the world of sports, bringing us up to speed. Details, I koso Huninano, Omodi Amaya, yet 12 made in so the amount matching. I don't need you made anything of Fremi or Bowo Ba or 40 Amanfo. Station in the Ahenkan 93.3. Sounds so energy made in the matching. Elda Mriku Shiranka or Soro Hene. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ate ediba ahinkan 93.3 FM. And it's yes, Breno, you best switch it to the brighter side of life. Now, the Ubon Kratamo Boswo, and also so you be a quemwa to her, and now they know the bro. But in the meantime, switching to the brighter side of life, and Krofu and Neo Mawuda, you ever joining woman I celebrating with them. And let me start with this one. Yanka Saminia Bema, Kwejo Ofuri Amanfo. Kwejo is a year old today. So happy birthday going out to you, Kwejo Ofuri Amanfo. And also to you, Brakweku. Or Adeso. Ernestina Sian. Happy birthday going out to you, Empress Marian Dixon. Happy birthday going out to you, Yao Asabre, Tete Famous, and a classmate, Uti Ochre Dennis. I could have you. Dennis. And also Ekia Linda, it's your birthday today. Gertrude Agri, Enoch Arthur, Vivian Love, Mariama Awini, Nana Joa any one more Kakahuna, and they Munina Mawada, Nana Joa Jiman. Yankopon kamu nyina mo ho afi endra mu amudi ma wodan so erade onyam kese se wa benisinom ne abochi pearl isinu Abefa Esther Josh Dela the Worshipper Francis Shane Brown ani abusianka ni nyina endra na yemo nsoma with a belated birthday and confirm mu nyina. And I feel happy glorious birthday and soon confirm mo ene mudi Erade come on Kesepe wom eye Kwadwo Ofori Amanfo mi ankasa minua woda chinti me pacha obrana so woda chinti obra kwantu afutu na desia ewom ne bra so yi na ye de mawo brofo kasa mo si wake up with determination, go to bed with satisfaction. Wake up with determination, go to bed with satisfaction. Anopai dia ye de ebra woda chinti I don't know brofo kasa mu e de no afi ye de bayan kasa ye de mu a ye se anopa bi a wasori ne wo se odi bibi di si wani so se nia me pese ne meye
edema me huni nti said the tie this is what I want to do for myself and sana de asa nti onwunu adwono a ye nyina yakọ ntwetwe de owura mu kọ benkum ni fa ye nyina ye wura mu awie no a ya ba no na oda wo kete so no ubisa ho se niam di si mani so metimi ye ya na ana mentimi anye ton na o cheki saa ne mani mani nyina onyankopon onye ne saa emfa ema wo ene me enti as usual anopa ya wa sorry no me do for BBC wani so nze enkrofu apie bebre no ayo madwene se kwa omukoi eye ade bi omde asi omani so no mpese om nsaka ene nti binimu akwa eye masom ene saa ne omanioma no obi eye na famu de omo pere se ukonkran ukokuma se takrade ukotakwa uko nkura kese nim impo ubo dan ha dwam na ahwese de adwadifuo yi bebrenu ani abere anopai na san ye dwoda asan koye eye odan dwadan de ejaye ema ni ni adaage you know why odi bibi esirani so se onwunu na wo se otumi epaduane etopono so ema onene ma eninti kopem se saade ne bebemu no maame ne se woda enna papa ne se woda enna anopai it's a beautiful brand new day. And of course, a brand new month. We have it all to ourselves. It's a new blank sheet. And a BA. Me. What are you writing in thereof? Mpacho. Wake up with determination. Go to bed with satisfaction. At the end, sano. Oda wakete so etimika se ene die unyame onime edini yiye. Wada uroma. Ene message ya yede enam eno no woda chinti me da si bebre enti abushia woda chinti eno ne yede ama wo no na weekend we no ankasa no was very very hectic bi no friend bi o but anyhow our be friend bi is part of it na mi ankasa mi nua Benedicta bedu pepra na woda na no memene da no na so bene na no memene da no ba bi na wunua be ma mene na nya senketwa edio upeni ya obre. Happy belated birthday going out to my own sister Bene hey everybody nyankopon Bene pa brebi atwam na yeja minini mienu yeja minini mienu awia naka obetwem ya fa fom a brimia adan ya so won tiase se ye bo ne maame chem so na me se hwe na o ma me no nim say public work na no so ba be man. Oh my goodness. And Bena Babaye, one of their favorite sisters. Enti happy belated birthday going on to Benedicta Bedu Pepra, a beautiful daughter of Mr. and Mrs. Pepra, former MC Ibrim Central Municipal Assembly. Ne baba Benedicta Bedu Pepra Benenono Eradi Yankopon ka wo ho onto wo nkwam oma wakoma so ade nyina emrem na afei onso so sede man ne da ahwew ama wo sin afifire yi onso ahwew ma ma wo sin atutu nti Benedicta Bedu Pepra anapai wunua be ma me free me kumam ena me siri Yankopon hyirade ama wo se wakoma so ade Eradi ma no emparo de biarada onhwe wo so a wo ho ma asem afi fofora wanyade aka umfie ho no Eradi nhyase ma wo nhyase nhunu nanu nyam ene na dance die ne nsenkyere ne umse wo bra na wuduru ba bia ye wo age bi wo ho no mo a wuduru a wo se wo hyase experience the power and the testimony of God said ye be ye be twenwa ben Onyankopon yiye nti yeguso bobra no eduru ba bia Yankopon hye da gyaye nkakra
ujaya kakra so we na dwene hyeda nya yi sa aho na o dan afi ubo bra no aduru ba bia ɛhɔ na wo be sha se appreciate the power of God uhunu se ne to me se na nya wurade a baby a me na mu se nya wurade anka baby a me gina me nyina ho nti baby a waduri afia wurade de aka ho fie ho ne baby a waduri yi on sha se yemie bie saa de ne so na ehunu onyankopɔn ani onyam na asɛmba akwa me nana ye kuma wanya ne baby kro eka kire me ne se wukokuro bi so a onipa a wota ne si agan no wote ase ori timi eyam so agan no wote ase masan de yam so abeka ho uni timi de bosso die dinkan first onipa wukokuro bi mo onipa obehia na obedi kan na kono wono ne ba be ye o yonko a mframa kra mfa mo ntem akiri na emom omo hunu wanim foforo no a brand new landing sister new UK safo no fe be wiase na ono omo ba betena no ado angoma so enu nti benani na busua me ankasa me maame mama Victoria edu ena me papa owura bedu pepra ne abusua bra ben eno omo akaka ho nyina no pay Erade ntim nanimu nkyere mo na onka mo ho afei me sister Penny ono nso wo Kumase no Erade nka mo nyina ho ne abusua nka ni nyina Erade nka wo bibia ho ma veke kwan no nso omo ye madam kwan no sede me ka kire wo no madam kwan no de nyamie nim no kure nie contractor na wo saa kwan no so nani ebie pa na chese ekwan no omo ya na ekwan no mo nwie nso ekwan na akono keke ekwan no omo ye no omo nwie no ekwan no eya kono because we ayi no omo to gotes no omo atutuo ne covet na omo ye no ade no omo de ye yi no smooth kama enu echi enwia omo de ye abo a omo de ye contractor na ni abie oye too much na mo akire se we ni World Bank project emrofo no de ye no omo kwa ahwe bi omu sisi yen yesi ye bi 2-3 minutes insuo to ya na yam so asesa ni nyina koto agu ayi kuronu atifi do ho a nanso so World Bank for de no omo ye ndi nyame nukre nie Jesus sebe baifuo pe en obeka se nye papa wa hwe ade no omo de yesisi fom no atimu se sika ufia abofra nsu basabasa etimi ye mo ma baso ma veki nso ye mo na baso nyono a nkasa akwan nka amaso nyono anka amaso nso de ne nka obetina afie nkiye ne no etimi ye mo mpanimfu abaso omo facilitate ye ma ene aboabo kwan enya aboabo akwan nyina ma veki kwan no madam kwan no omo ye no Erade nka mo ho na fe onsan mpanimfu akoma na ne aka wire mu nyina no nso eye champon eye tu agu so eye da ne nkyekyerewa no Awurade Nyankopɔn hunu ye mobo na ba bia wo so to jafa no won to jamfam na yenhye kwae birituo no na mframa mfam ema aboabofo ho ento wo mo enti ye da ase bibiri bene birthday no na akotwetwe nsem we nyina ba ebra so ye bekọ na ye de obon krata no ato aso ayi pium so ma be na ja yanku ye ni mu a e be de dey Onyankopɔn ya adom a wɔkyena na NPP wɔn Frank Kurafo Dr. Alhaji Mahamadu Bawumia ɔde ne choice of running mate edin no ɔde bɛkɔ akɔma National Council of ɔmo de ne Council of Elders and another Council of them ɔde bɛkɔ akɔma mpanimfoɔ Council of Elders no na mpanimfoɔ nso so
atena so na omo ahwem. Proud to otsena meeting no a Dr. Mahamadou Bawumia any National Council no ekwakwa kohyia no. Proud to eno no. Ade a wedi kan any majority caucus e wo parliament. Akwakwa kohyia. Majority caucus e wo parliament ono ma kohyia. Womo nso so tie se Dr. Matthew Puku Prempe ena opani no aboni din no. Yase na bibiri no anso so ebufu pom papai. Omo kire se Opoku Prempe de ne de he. No ne de he. Enti opani no so tie sa no si sa na opoku Prempe no mo ne nti boko sa. Ene momra nti yese wakọ no ma kuhia ama sisi ya me no kese de omu nyina age eye opani na tum sese ono ena Dr. Bawumia so ope no a omo de omo so omo nka hwe omo ate omo ta na chi nti eno nso so ho asem eno no de ubon krata mo boso ebre no aso nti yebekọ na yakwakwa fa no nso so e de amawo na afia de aka ni nyina e de atoa so amawo na National Health Insurance Authority nso so ma release sika dialysis patient for womo ana womo yare dialysis ya ana so womo yare omo ahrawa usasa no oha obi wo ho no nti ase ye do koto dialysis machine so a e ka na wo ho nyina na wo patient ne na wutia National Health Insurance Authority me no ka say womo a release sika womo so womo de ba betua saa enkrofo na expenses nyina na pay ye behwe na yatimi adi mu nkomo kama e de amount. And then so Republic Day. Kane no anka nebeye afufina. Nanso na na dan kwa Kufuado achimkwana na onu mbiri mu ne nenso adane ateche. Ye atwiburudu to so. Ose eduru hono mu a yen commemorate keke. Na fi obi anko ye na dwuma. Edunti happy Republic Day and confirm Ghana fu nyina obi anyere ne ho nya adwuma ya nya na famu de on ma mind chechire de ubon krata mo boso bre aso yense bre ye bekwa kofa de ma na afie de aka to aso afia po mboko de boko bo na nso nyame adom nso me ho ye pa yakodi na wotwe awie ye no aba and then your babu mo one woman standing. And your hands were one man standing. And your young warrior.
ready go for. Except the date. Except the date. Hey, yeah, you. I say more better than. But you see a train yanti and the nyai at Cheswa into Ejinamunka crack. Enti wadaro mafo buru mu de obon krata no yo na yentu aso yo ebusia anapa no wotwe agbapa wo semansia eye de obon krata mo boso na ye de eto aso ama wo ma chidwumadie na wasugusu awuti afiampofo a mede wutu enu nti ene ye nkwa de obon krata hodro aba adwaso mede wo famu a na wo so ehunu de kekako ewo memo. The new publisher the obokrata no ena midi frase. The new publisher ede mi hu kwada nim se lodge fo ebia. Sana sweet da po a. Pacho ai. Eh na puma fia Mose puma bi kura na nyasem ketwa kura. Ene wo boni che. Ai. O chen ayi. Good luck Jonathan. Anya easy. Boy, yeah. Go to me say running mate ni no apache o. Awurade a. No aboa no ho dada. Aboa no ho twetwa mfoni kura gu won. No fit ko wane dia wo be. Hey, na me hu bi da o. Say running mate ya so desperate wo ho say tinchina ye me. Eno na ka say. Running mate den ka wugya opani no ade ne dia no. O si we ni onipa me pese me ne nante. Na we die efri bra ba omia ba ye. Onya timi ye papa so na yo. Dabi. Oh, ehadwen. Ehadwen. Na unum say ase ne sunsum hye ba omia so. Ayo. Ba omia bebre o. Obebre papa na de no mpo ade ekwa he. Yentwa. Yanhwe de nyambe ye omo. Enko bia. Ehia na eko. King. Wa shoto ankasa. Eti asese say the majority for krata na poachi. Ya omo ne ba omi akura ye meeting. Ho asem krata e de aba. Yes oni ayi kura kwa akodi ahia mai wuntumi mu nyina. Yakeka omo a obranche asem ne e critical. Nya nche be tese reanimate da su. Ti yase majority for wonom edi na poachi gidigidi ya omagina tumu ho asem eda hanum se krata ede aba na snet na se okuja twabla kwadaromenti snet ehon komo eni eja befa na esan obefa na esan adan se ye ton eye hotels bi hotel hudro bi ya snet for dia no wo mu jejem chese adifo wo mu jejem dia mabran champon okuja to na kanin nsemo snit fo kire se snit engui panipa ya wotua no o kire se engui pension kwafo sikomude tutututu ontutuso tuduo se entutuso duduo se dia ben no tight no mu tua o mekọ ahomegye mu a ni nyina e safe ti se wo snit sika bi na wotua obi anji musika ni nko baabia ho asam edase na yese Ghana Gaming and Lottery Awards nso eba so krate ediaba yese say MPP for asa kom ho abia na de na ekosu yeso baabia befa bia ne wo behu se billboard tintin gram ejina honom ya chese omu display wo behu na chese MPP na bosu MPP for omoboso a baabia wo munie 24/7 krate ediaba wo busa hu kosan ewa ha na yase Ghana nso digital ho nsensam wono ya shemu kina papa ema ekwo nanim ho strategy ide ahihye Ghana ye data no ni nyina eye digital eboa yen papa hiding nothing fear nothing. We aye the new publisher the obokrata na Republic Press the obokrata no ena mede to so ede amawo na yese aye empem edi aye Sharaf Mahama echi ene nyasem keto wotemale yese wonom ede health screening ene ananti hu bi hihya so on na
enipa bode mu ho no mu di owura na chi no na eni kampa kratai edimu nsam aba Dr. Alhaji Mahamudu Bamia so akobie mosque bia no eno eni onam so di afutu akwama mozramifo nyina se omone eye asumkuo mu afo e wo Ghana ha nyina se nya mozramifo nkwa ni sumkuo e wo Ghana ha Christopher ho wo momugu nsa obia asumkuo ahodo e wo Ghana ha se na Bamia etuyafo se ye nyina ye ntena asumdue mu na timi aboa moman no akonanimu kratai ensem odi aba eno no alankwajo kiramaten alankash so ahyebo se se Ghana foto abade ma no obeboa makoko adwuma no ejira ne naso papa koko ho adeyo se ye boa ye dua koko ye nese kosise benyini ebete ye ho adwuma ton o wo be hyehye ni ye papa ma ye nyamfa so pem ewo koko ye kuayo eso ho asem eda se na IGP nsonso nsansam wo yi se nenam ye se IGP yi nadi ye IGP adi wo mo che se nya nokre aposifo eden krata ba bonte kire se nya nokre da si ye IGP adi se o kwa he enya nokre nti eno nso ensemo eda hanom sei na owura Freddy Blay oya pipi ni kafo didi ena oda hai one ye okuja twabla kwa wasi you shia me wakot ye ka sei wasiu okuja twabla kwa se wakoka asembi afa ono Blay no ene ne ba senior Blay and junior Blay onu okuja to na akoka ensembi aforefore wo mu peso kire mu se one ne ba ni nyina wia oman na japade ente sa enu nti oso wa gu ne ho fi one ne ba ni nyina wakasa atia wo mo omo anim fifira o mabrade ape Blay din na to no okuja to peso de dakoro ese Blay family no enu nti se wo betra pa na Blay family aside ye eni ono obesi record defamation atoache no ye ho asem edahanum so mumienu mfoni efia ho na Ghana Bar Association for eno mo so kire se oba atemuafo adwumadie manansen ase ya the politics awurawuram omo so kire se eni omo kan de akire atemuafo binum asabe wonuma ye omo ho ohintadua kire aboa tantabua ko jantachi ntanafo edi ntubo mu osumase a womo ni MPP fo ogro eni NDC fo ogro amanyoku ahodro ogro no omo ka kire omo pempe wasini pense omo ntwa so omo twetwa omo nsam so ti Ghana Bar Association for ena ka kire ye judiciary ni se womo hwe no omo di omlem ma politics asembia nwurawura omutrim na se be ha wo madwuma omo yesatemuafo kratai ede ho nsam na da egu page 3 kone kope bi kenkan bi aye Republic Press Deubo krata na mayento aso ye di Supreme newspaper Deubo krata no ena ebe na Supreme edensam abapa Ministry of Gender, Children and Social Protection for ena chese wonom asem apiem wa hanom seye na enya ayini da ko Newman MP ona da hei na Samuel Kratai ade abanyina da ne se asoya no se sika bi asabesabi owo mu a omo wo ohia buburo mu ho ya de memma wo mu lip program no wo be double sika no kra nwa bom sika tuo pepe se ne be ya wo mo ti ohia ya ka ohia pa wese ne de ya ya tisafo no be double musika no e de ama wo mu a ho asem edanum se kratai ede aba na yase ukopiemu nso ewo National Health Insurance Authority a wonu mo bosha mo sha yase wo mu a enya omo saa ho hawo omenya omo saa na eda ye mu a kidney a edi dwuma ehoro moja mu ye adwuma kese wo ye nipadua mu omo omenya chemato wo ho no wo mu adi ombosha so se omo be mo omo dialysis hu ka de say hu machine no omemo makwa daso free no be kwa National Health Insurance Scheme no asie nti ya ka say yese sa promise no enya todwa
ya wo mu omanya ha wo mo sa ho akọ dialysis machine so ya twetwe mu moja uhuru mu asanfuru mu asanso de akogu ba bi eguo wa bra o mantua taku simpo anapondu ni nyina eye NHIA fo wo mbo hye o madi so kratai edi mu nsem aba ene anapei na ma NL fo oloto fo no so case da he so mbe ya award bi ho asem eda ha sei ma yemra enche ha no mo ukopiem ewa Fantiakwa South yasise eho wura mpoa ani ejai illegal mining no there is a bro yan wo mu yo Fantiakwa South yase chese kroni mu nyina yakumo ena nsuo bremu ne de ayese poto chese nyasam ketwa kwa na hwemfo ni afia asemi hu a abusua awre ho illegal mining edie bedu akire enti Fantiakwa South eho asemo illegal mining gala ye kosoi wo matwa hu mfoni ede aba na IGP leak tape no so eho nsenka ya ne yete ho committee ya omkotena aso no kire se COP mensa konza police ene nkofo bienu omka ho no wo man da suban padi ba ku sei omu bu omadwuma mra so omu kwati adwuma omu ye ne mra na kompeso omu mafia IGP enti ya report ahodra wo mu omkotena so ekodi asem no omu ede ba eno no ntia ho asem enso eda 3 cities Supreme newspaper akwada wa bafie osuku ni kopebi na kenkan ne hu de eko TikTok was free ho na kope newspaper yi ene utisi dwomu abenya bi ato kama wa bekenkan omemu nsem de anwo ni nyina ka ho na wa update ho ma yanto aswe the Daily Dispatch the obokrata no ena mede to aso the Daily Dispatch nso woden nsem aba na yase hwan vice president January bosome ne da tosonson wa fempinu ni aduonu num January 7th January 7 hono na yebesim afefofre ebesim no ebosum yedi kan da tosonson hwan ba maame Professor Jane Opoku Ajeman anasa ye napa kosan ya kratai ebusa eno nti unimu anu ya anofa ewo fie na encha no wana afenyo makin so kire se wanti ase o kwafo kekan na ena napo no ya mpenasem ena napo no eno wose nipa nyina ewo wiase adwan pepepe ye wahu obi ayeso ono de efi enkekaya bia ni no da wo busam a mosem mpe na po asem no wo busam sa kosan se mu ba wiase nyankopon bo mu ba wiase mahu nipa oya perfect da obi anya perfect wo wiase ubechia ko ayi afiso no wa ba koronto ubechia famu a ba besi ba bi ebo Yesu asenuam no ohun nipa ba ko a ono so oya kronkron ma urade eno ntimunya napo no onwe ne ho a kratai afenyo makensam a waka no na ono so atwere ede agu page 2 eda ho no mo tafa the Daily Dispatch emunsem ene anapei the custodian da ubokrata no enamede to so fearless, fair and reliable emuda ho na sem no mo kam si osuro ni ehu bi anka ho na abetumi so do ho atoso ntitie ade edi kan amede sha ase wo the custodian da ubokrata no ya say $360 million $360 million IMF for musika kusu cash capital C ba gidigidi ene ya hit Bank of Ghana for account krom enti ho asam eda hanum say ne ezebia yesidi no ya wenya ho de ebia 360 million ya na ebia ebebo sede ya ene da he IMF for sika na bi ba ene de ya dwa de ya hye Monday sika nso de ya na wanya ka fu bedi awie bedu Friday na wani so ato wan nti omunhwe ni ye snete
Director General ano so na da hai owura Kofi Osafomafo ye wura Osafomafo owa achim achimawisa ofi achimawisa ne babema nimpompa ena wada ha ya wonwenyo no na ye panipa ya oda snit ano ena wo kire se snit fo wono mo pension ho nsenkaye no wo mu gusu ya mu di ho nkomo ya chese enche bi o mesiesie bi ni ade bi ebetumi aboa ma wo mu de omsika to ho no wo ho badwu om se kokobe akoko ho asem eda hanum se krata di abane se NDC fo de hu kan saba omia onya obi amfa no se napo wo mu so mu hu kan 2023 ni mu kra na wo mu kan NDC fo predict say oh napo no na papa ne befa no enti no so ho asem eda hanum se ni ase Cyprus for president eno no nso eye ayoko botwe ne Commonwealth vision bi ada nani so wonom asonas krate edi mu nsem aba na yanko nche hanom wanso esuafo no ene hwama ne bonsam so eno no nso eda hanom seye na maame Fatima tu Abubakar ni mfoni da wakata ne tihu kama ne dressing dia fepo kata no ho sia ketesia no ho ofenso se waje ne watch waje ne che na nasam a waka nyina ne se krata asam a waka edi afia ne mfoni no ho ene se swafo yi maame Abubakar yi oba so no yi ene ye se wa present right to information bill no ehun sansam wan say ye di adwuma right to information no say ye di adwuma to who person bi abusa na bia for mine hu sikasam na o request sia enche ebeba na ehun sankaye ehun report ye say wo de akoma parliament ye hu asem right to information hu report akwakodu mrahye bedwam ya eye swafwe na present ni nyina kama honsam apiem kratai mu the custodian ene anapay daily guide the obokrata no ena edru ni suei ni yasi NPP MPC fo bi nso eno amo se running mate no na poa na omunim running mate ndi na poa na omunim to ma gena tuma mana wa atubam enya sam ketwa afia wadaro ma mi ntin komo we mfiri ho no me wasan bana wabe ya atubam ne dia ma me da si bebre ye kwa homa no so na ye ni Owura Frank Jechi or communications director the Ma Coalition of Concerned Teachers Association ye ne kwa kwotwetwe enkomo ya semben ye nya ne tie se Ghana Education Service wo mo present 17,000 laptops. So obekaya sa one teacher one laptop program bi no oma present 17,000 laptops e dia ma a teacher fuyi opani Frank oti yan kan FM suni ma che bibi aboko de ye de radia se wadaro ma ya no wa ma one so kakra de ama yen enti sere na me kan no Ghana Education Service yen tie se 17,000 laptops e no ma present ya one teacher one laptop why brebi na teacher phone bibiri no akra che so monsan kan omo de no afi de kamia kwa se omo ya tia asemo de minim semuku no mo so monsa kan bia mena waso na me charity fund ya pe yenya sa report no say yes I present this number of laptops na in family and intimate me in more than second. Say the last time I had a National Labour Commission agreement that why I reached was laptops now. I was by June ending now Ghana Education Service providing in our church for commodities. And if I do almost laptops on about 17,000 now come. So say almost to me that's a substantial a step in the right direction. Yeah. Then so no I was almost making sure say as per the directives now if the NLC or buy almost me this stuff that is an Indian and Sanka laptop and Sanka in the problem. The empress if the best come na church for na sorry most of times no
I'm not a chef for few say laptops or yank company where on and I say you don't need this on a balance attack the eye so I remember. Then so no here on the wall. GS when I was on providing laptops. It is only be about we are yet to see near who's amount supplies are 17,000 near who's a cafe. Now bear and the account so ever. So good, so far so good. Okay, what are my person or boy near TBB as a kakra? When ye a buying initiative for no one casana or 40 price, one as a costa, a woman now Musumuti be. I think the conversation where we have had it, you know. Yes, but said the Bay Becca will be and then the first time I will chase uncle me. Yeah, and the cost sharing. In fact, I didn't know if the union on a buy. I think the layer was central with a very cheap price or central with you. Now COVID-19, you know, they didn't move out time. And I say, I didn't know what I'm for stuff for our laptops are low and grand will feed and some to them quarantine which should be virtual learning and any other things. Yes, so that's the then minister, Honorable Matthew Poku Krempe at the time, no education minister said, yes, second laptop and the one. Now, to me, any school for anything, who a bra, copy their work. And the another cover, a laptop and sending a buy. And the cancel the core cabinet and my continent for buying on say, I bind to me for tuning. The better cost sharing. The cost sharing, you know, about 70, 30. Yeah, it's for it to 30%. And I bind it to 70%. Yes, if you are buying a laptop and also carrying it. Yes, I understand. It's the other buying a check and it's 70% for government and 30% for okay. And the audio can see Diana say for now no more as coalition of concerned teachers association the nya dia mohunu bi said ye kanu. If I invite you I say yes now if you na you better say ampa the more customer supply and I am customer supply. And no, because the actual Labor Commission last at the time say priorities on mine, you know. GS in twin comply and as I bind twin comply, you never had a corner about that also. Empo, Jimmy and more, or market you or one more special hospital and have to if you are still young summer and a laptop for some and other things. I might feel say, and yeah, I can answer one and Makaya. I can answer one of your view once. And for I can't also say, I'm going to buy a private area allowance. I don't see how they are eating for my own things. It's just not come out. So I'm reminded GS when I want to provide it near Manaka. So what can be the Yaba? They say, yeah. There is any academy or something about agreement and everything. Okay. And na ye nyina ye be wa twen yem na kopem bra mo nso so mo nsa be ka mo de ne aba ne aba be di ho nkomo because first badge na mo de buy no ye san so te se na some of the teachers ni be complaining about a brand na nkasa laptop no minimum say this second one no the same thing. Say enya no a ebeka mo nsa ye beba ni aba be di ho nkomo ebiom. Oh man, I look at my menu and answer. There's no way the brand will change. Brand and the TM1. The brand and then so I know command and no contract sign. And you know ebeba na TM1. Aha. Yes, mo mo happy tita kremu no the bread first you know na ebesa de mamo. A contract okay. Contract then if I now provide
key technology so key well technology so omona contract now buy sign out don't provide laptops in the changing about say the car and the command different contract the command different companies say provide laptops I don't see how that is going to be possible. Okay. If no one that is one great inside TM1 and another. Okay. And na ma yen na asese de me kan ye no na yen wa atwen yim kopem bra mo nso so mo be bisebisa mpanimfo na wo be hu ba bi amode yakodie ni abedi hu komo. They say we buy laptops buy no you who say Chinese can travel. The future be no say TM1 4 year for what they are. It can make a sure say better more improved than the American and the buyer and the new contract here the sign or someone has said we are going to get an improved so laptop time for your back on access just can go you're okay for the best. All right, yeah, that's be frank aropay. Abusianfo opani and ko twen komedi o je so ne Frank Jechi or communication director edema concern teacher coalition of concerned teachers association and in a train community 17,000 laptops ayate sa ban no wa jamu di ama kire fo no eno ne yekodi hu nkomo enti afia santo asoma ya na podia na jamigu so eka eye MPs no majority fon se o mama na tu about na se running mate no no an bedie yo yeso ye beto munim yi ayesu ye nimuto na enche hanu say IGP ni leak tape ne ho nsensem wo ene ye chese COP mensa infoni dade na ko ope MP adie no antentam no ni infoni da hanu say COP George mensa ene nkofo mienu a no wo mo ka ho no saafo nyina da onom ekire enianso sunsum omoda enianso sunsum wadi ena afọ ma adwuma no ede amom sa posifo COP mu a wonom ambu o madwuma a ede amom ne omdibre kura wo mo no mo fichire ho a nene o mawie sa mo akuni edu ate wo ho baasum ku aja yakoye investigate han ti report no mu nsam bi eno no Freddy Blaine so aja wasiu oku jato ablakwa ne ho asem da hade o ma kirem sika botin a wo so oje 20 million Ghana cedis ena owura Freddy Blaine kafo didi o so oje ede afri oku jato ablakwa eho Kwame Blaine so da ha obi ne ne ba tani ate wakwaka mo ho asem ya tiane na oku jato you go face the law Dampare still in office Ghana Police Service for say Dampare ya ka se wogusua eye Ghana hanu posifo nyina ti posifo nyina sa dom ti no mpo nsem na nne na mabonte no nya nokre Ghana Commercial Bank fon so kire se 2023 no wo madwuma edem biem no obi ante omu biem obi ate na tunhwan so pa anti omo bom ho abaso performance no na ye kama enti ya na ebedi ni nobo ho to dia don't worry mi wie pe nyina so beko ho ni akoye ho dia no so dia ma ho mo ma me san kwa ho ma no sisi ya National Health Insurance for day release bi ba bonten endra omo ejeje sika bi mu e de boa dialysis asem na efie ka ho asem ye kwa ho ma no so na ye ni Kojo Bafo Ahenkra or a convener Edema Dialysis Patients Association. Yene ko twin komo. Eja kwajo ti en kan FM suni ma che. Ye ne. Na umpo mboko de. Oba de na daro ma ye ka se de na ye tinkun. Ye de radia se na we de ye nyina beka se e asemode ene ate enra release na ba bontin from the National Health Insurance Authority no monsa ka bi. Maybe it means second. Working kind mu. O making kind mu. Who table no mo dia ba sika no. O ma cheke no me hu bi. Ya na me ka se ya na me ka committee na ye nti bia na o mo alert me nya bi. Okay. Na sika ni tene say I could do hospitals so in chain no so ni another sem. Them say
yes, and I pay for me bear monitor from hospitals in India. This is someone sack a check this and I say at this and I say just near press release. You know, many work at the Kolibu. I'm yet to find out a Kolibu sack about Kolibu or issue. Issue is a shot in Igusutia and Itia. It is a secure baby in the but Misakabi. It means the hospitals and sack, I'm sack check and they need a meeting in Kansas. Enti wakoye convener ne de na je se saa enkomo yi ade ehu hia opa wadaroma saa release ya babontin a ye kan mu asem sisi ya no obetumi aboa yen no akirikiri mu kakra de amayen de ben pa na National Health Insurance Authority on person mo ka kire sebi wo mo yare saa ayi ne ye kan ho asemi yo me da say ne tintini ni tetia na say ya kidney issue you know ebe bedeja nti ba ko ne extra krani nyama na ye de hwe ye ne be sign jema kolibu for 2 mu ne ja ye de jasem koye na ama amutiti ya no mo hwe ye na emza ban so te ye nkan kaka because they let the command ban sense yamwa because na you intimi tia and you obi o kidney issue ya wan go transplant I want to mean tia because the boy na for saban tie ye me do wa na nyante ye saban so ya se kaka o mai 2 million. The National Health Insurance Committee bi na meka ho me yakotana so me won 2 million entimi nya hwe na ye wa ha ya ye dialysis ye ben kwala ba anda me no ka se ye na 8 years akwala wewu 8 years old akwala we free mu na kwala nya bi benifonya kokwafonya nke tana se bi ebubu wu nya na se da bi kwala na ba aya na sika samne ya na ye problem kakra enche no mo free mu nti de ne se ne e ka 2 million isa nti ne yem fa man kwala ne ye papa no mo medi system aba pensioners no mo se anaska ho de nti ye tana se ye kan ho asam ta ne koye wi ye nti ni na be ye se nkwala no a mo below 18 no omo mbenya no free session ana ma me fa wo yin ye tene se so we are dialysis patient but to me be able to machine so 8 times you know a koba na sa no and kwala no benya free session of dialysis for busumi nsia e 8 sessions no benya no free aban e fa sa aka no and I papa no mo so a omodi 60 years and above no more pension no so almost so omenya 8 sessions almost no aban fa sa academia na ni omu so omo nurse to say yen emebunu no e free 20 eco 59 no yen ye dos nti ye keka bo mu no first ka to na say beso sa group we for busumi nsia National Health Insurance so mbo abedu mu 20 years nti omo so ka so okay and omo so mbo akakra so mo di 2.4 the so yen ya ye emebunu omo de so ya sen na de ko ba mu no say yen san crofo no yeah, no, instead of 8 sessions, you bring them you do ma, almost far and walk at my. They make something say, Yanni a dorsal, Nebulu, the free 19 copy 59, your dorsal pa. Into the Tomaka so much 2 million answering. You don't answer no much you do, Mamma. See, I know not Cobana, sir, and the jar, you did 2 jar. You can know who's the canna. I started last month, 1st June. Until June every year, if you 1st July, until June, Musikana, National Health Insurance for a religion, our Modiama, a president, various ISS hospitals now, your pilot was washed. Okay. Inti so can release na fan baby no much less patients aged 18 and below and 60 years rather and above will receive all 8 free dialysis sections per month. It is almost the you cover almost for the whole 8 sections in now. 8 sections in India, pepe. Okay. Somebody I cover my young Kuala, and Cassan Kuala, no more. Normally, no so much, so moment to me, show me to say, young Peggy for Cacano. Tonight, I'm being a regular dialysis. I collaborate with being me and start now watching. Because some into yeah, no one time check. Into me, yet, translated, you know, that the young man Kuala, they are the most vulnerable. Papa mama ko pension no so no pensioner ni sika ya yan so ye ameburu ye ni sika ni bi ba ya na ye ni so ye hu so yi kakra
know, Muntia Castle, so almost the son, 2 categories, and I'm going to be free 8 sessions in India. Now, yeah, you won't feel, a year free 20, air 59 years. Yeah, no more so instead of 8, no more to be no mamma. Now, I can say in Siena boy. Now, so her release now, almost specific hospitals be a qua and a warm over. Does it mean say a banner one cause our hospitals and not near better one? Yeah, you know, hospitals, my friend, teaching hospitals. Well, now a pilot that may a buying said in this time one day, no. Into a pilot, a access a how sustainable it in ya. Into a salary, your far back from Antin, your far Kumasi, your far north, your far Cape Coast, your far Fium Quanta. Well, these are the hospitals I so at least Ombinya. A pilot, yet the hospitals in India, a teaching hospitals, selected one. No more no said the can just one wow. Data no more data. More data, more patient, more call. My member with him service Nipano Una kidney disease and depending on the cost, a bit more herba. A bit more so the empire, near the other. Intimidate you Kurano. You want more mobile hospital, you need more data you cry, it's our pilot. It's a pilot, be a year, Yasha for Musumian. I shall say, how sustainable a bit near and son as a bani bed ruli amad national. And Tirusha backward Tamali. If you who in Cran Kolebu, Kumasi, Aji Confanoche, a film Quantaji, and a keep Pusu Swaji. It is Sunday and it's yet zero can I am a teaching hospitals or more yet they try pilots in the war. Oh, okay. Does it mean, say, because now we say national health insurance, if we do almost 20 years in Tinomonso, it release a year almost 2.4 million at the Ebabe can a binding the no. Does it mean, say, so we are no, and now we know it has come to stay? A mystery problem, Nini, and say, because I buy 2 million. Near translate to chair, you know. Other 2 million into almost social corporate responsibility, no. And a moment 2 million, so we do almost 20 years, no. It's in a program in the for 6 months. Program in the area, no. I have for Musumin December now, and then the exercise. Buying this year, in what the government is trying to do. In the was a Busumi in Siano, not a beer, a banner, to say be a very permanent, and I say beer. A bit not just until we are a proposal the free family, yes, I sell last month, the free family for him. Namia Doma December, not Asa. But at least, a woman say, and shed and yes, sustainable, dear, but anyway, you may be to me a boy will be on. Oh, I know the idea. I mean, as a mobile will kidney issue. I may, Menoka say my deputy, if you give so 10 years. I get the Alice for 10 years. You need to and maybe I may become couple with Sana Medebay. And so be so Mukano Chaba, why don't be brave? Why don't be brave? No, be so Muse, O Chami, because possibly moving out by 8 sessions. To be so Munos Chap, Mirugamawa. I don't, yes, but the tennis and then the side the Epen. Near Penesenka, buying the soon because Obieni wa, which me I get the Alice, I sustainable. Oh, and you might be brave one say, in Raya to Crampo, my way at Alice snippet. In Raya to Emma, in Panya or Emma. Into somebody research and number a program there, you can get to know, say, a cost intensive, Obieni wa, which me as sustaining. Over session back what? Menoka say, a year 491. I can 990 to 5 million. Also, about million. Now, what should be a team? Now, what should be around to share roughly about 1,000 cities. And here for dialysis, no, Undru Albawo, and Nabanum, Opania Albawo, and Maya, or Labs Albay and Maya. Into Ushama, as a Bosumino, we are roughly about 5,000. Now, pay I. We 5,000 of show when I or Ma. Well, you're obeying. It's in a BB, I get to a binding almost not common function national health insurance, Mukura, Naka buying MFAC and Mukano, because Nipu on this issue, Nipu, Namina America says a Nura, Kwesi, Aqualabi, and then with the 80s were free.
do my any day any so but yan Oliver Twist. Yes, and none of me parking a man ye. You ask for more. Then I come here, man. If Papa no make pension, a friend is saying, and because yes, I am the blue. Yes, and I give it my way to make your tax. Yes, and I give it my age, my tax. You know, Bibia, Stella, say, I'm buying it here, a moment when they are sure of mine because when young one don't think with your tax, and it's a bit now, Mr. Okay. I am moi, and so. Okay. Kojoma yena se yeni mpanimfo nso bebo nkomo ne ebisa wo mo na mo hia asem ya mo kenso dia to mo anim e dia mamo ye beda se anopai abusia opani ne ko twe nkomo edin oje so ne kwaju baafo ahenkra wo no e na wo ye convener e de ma Dialysis Patient Association na yene ne kokobɔ nkomo interview wodi besi ama yen me na wodi ka ho no fa ka ho man ya na ja ne awudie kura ye sen 50 million chese nya sanketo o bosume ba ko be owurade also obekɔ mako 8 obekɔ da fidie so 8 times okɔ ba ko bia almost 500 cedis into 500 cedis times 8 almost 4,000 esika fo yare asemo awrade hu ya mobo nkrekran aduane ben papa ben ya na yedie mama Esther kan enkwan papa ben ene nam papa ben ya dabre mpone ya dabre awrade ehunu ya mobo said ya wo kan no nti eja fatwa suman yo daily guide na ja mi gusuo mu aja akoka kidney fo asema be na 20 million Ghana cedis ayije blay or Jeffrey okujeto ho de ne court ho asem da ha okay empo maria enebe yi commercial bank for de no eno na medi twa ato daily guide me call the Ghanaian publisher sumun nsemo enie sese yase wo mu wo lip enhyehyɛ no so no program a yɛhyehyɛ de ato se yeyi ohia buburo Africa na ha enti wo mu san hyehyɛ no so na yɛse emprempre ya yɛ kasa yi yɛ de sika esom 103 million Ghana cedis ebe kan wo mu ho yɛ de be ma wo mu akyɛ e de ama wo mu na jaboa e ma ohia de ya papa na wo hia wa chance o yare o wo kwa bonten kura na ohia na umbu de ehia umbu na bia sikada wa account na untimi nyi network fuwe na kwamodo na ya no ti ya hwade ti omo so omo hwe seja umbebo omo asoso wo ma se kakrakra na yes net fo so Senate hotels ne ho nsenkaya okujato ablakwa ebe kekan ya no Mechira Social Security and National Insurance Trust Senate Womo boss ene dahai Director General nankasa yewuro osafomafo ne ba owura kofi osafomafo ena ne mfoni dahai a wo kire se hotels ne ho nsenkaya no a enenam se ye ton no so ombeton no omuguso edi hu enkomo muguso edi kasubom afa ho hotels no ho asem no IGP nso yesi yenyi ni mfiri ni dibre ho ho asem oguso aye Ghana IGP kratai ede aba yesi Ochiman Environmental Brigade wo so attack bi a ekofo bi plan yakọ wo so no ya pa ho ntoma page 2 eda ho no mutafa yesi MPC fo abomsam sha edi amaso afo no enehwe amane bonsam so nam presentation bi odokoto wo manim RTI report ho asem kratai ede aba the Ghanaian publisher okay na enano when was it? I think it's a Friday or a Saturday and I ran a mihuye na yesi akosie yadeda ubi say afi ni ekọ de dan wosi ekọ ne den na ni kuo mana tam efunu asi ne kon ho omo yi na firi adaka mu adaka ni si ho adaka ni da baabi dwen ne ho
ɛna ɔno ankasa nso so ɔmo atam no na wotumi so ɔmo hyɛ no saa atare on friends and sweater yi ya na ne shoe fia what's that friends hoodies yo yes your friend hoodies ai ɛna brand ni yɛ sɛ Adidas so sɛ bibisa ɛni atam krachi esi ɛkɔn fun no efun oh ɛno so firi hin enubane na o so ma hyehyɛ bia no bia hu hwee to ani kan betimi ya apagya fun ɛdena si ukɔn ho mabu na aba na sɛ nim efun anka akɔto sɛ efun da obegyirege wani so a be 1 month boy it tam fun saa ne mane ma we na me ka asen ka we ya ti nka bi a Rwanda baabi ayi bi but we dey see asante akyem ha yi ayo Ghana dwaso emfim hɔ a ɛna saa sɛ mi si ye na we no papa na oyɛ fun no ahwan want me nya ne bibi wa be kasa wɔ ho sɛ ni ti na asɛm na age he wa be kasa oyɛ na ka kyerɛ me sɛ hwɛ na mo yɛ mo adwen sɛ obi wu a oni kasamafo ana ɔno ɔpani twerefo no ɔno ne efunfo kasamafo okay enti free enne yen kama henkanfo yemiem no obi ante yemiem obi ante sɛ wa obi bibewu na obɛyɛ yɛ ne sɛ de mrantie yɛ no tam fun no ɛto mo kon ho na mo di fun no ayi no waso bɛɛse nti opani twerefo sɛ yenka nkyerɛ wo na ɔmo no ɔde bɔ mo kokɔ because ɔmo nim sɛ efun so wɔ kasamafo Ghana ha nti ɔmo de ne mortuary and funerals and the association ɛna ababɛka saa asɛm no sɛ ni asante akyemfo yɛ no ma anya ade we akukudro pa o efun dabi we de ɔmo mani kan na bewu na batam bato bekon na bebe sa de bebe de na bie be yi ka sen kyese benti ase edwe ho abenti ase sene bewu a ɛwɔ sɛ bad da be no ma benwen be ho okay so ate ase na bakotam be de ato bekon ho na wo de ko 3 be 3 sa den na be gye Beji dien bay. Oh, anyami. Beji dien. Enti opani twerefo ze enka nkyere sa abrante no. Twerefo e twere no. Says wo mani nso ade anyi fun so. Be hu. Tramo no e tumfo etu amusintie no. Na te so ba ko de je se. Watama fun no esi agongo. Ebi mo kyere se abrante no hwa no be yuka dani. The way said the way no. It's what I say. Okay, Okada Association for na display. How much so no be Okada ni. Nti Okada Association no. Era ma be display wo ho no. Tem fun de tom kon ho. Ba efun na say motam yare kura be. Yare wo. Na kwa bana asan ade na esi ni kon ho. Ade ye kwoto atwe no. Ai. Eye papa ga na yemfa nto fie. I was thinking ye ayi ufu betimi dey impunam. Nanka udi aye fufuo. Simple. So impunam we di ne nkwan na. Me ba twan. No san ye di no. Oh. Odi utwa tuwe bia wo bia na ye bebere. Tu wo de hye wudodom. Na wutwa fufuo ne fa. Wa jone de. Odi hye wudodom na wutwa fufuo ne fa ho. Impunam nkwan. Kamu fanya nkwa. Ejira wo se ko mo de yesa aduane no. Se ye mo fe. Ana fu de. Otimi tam fu na se ye ofu. Omo anya. Mi hu ya me se we de Nigeria na besi afi me te kasa na omo ka no a. Mi krom kasa. Em se mi nkofu ye se omo so ati free. Kasa yin. Kasa. Oh. Ye di fu ni. Yes o san o se yi pole bearers fu yi. Na omo nso so ye tam adaka ne de si ye kon ho ne ye toko benkum ni nyina ne so eno na sta o me kokko eno Nigeria ho ba bi o ba bi o o nya sa de no enye fe efun obi wu a ye mane kwagina ho me na obi wo ho no wa wu no ye se chenchina ye na tena konwa mu dia aba no na o na tena konwa mu je dian adaka no mo ye no ba ku bi da sen somebody bet 2 months, somebody bet 3. That is one aduane ana se no. I know no aduane. O kamole.
Na era ni ebisa se edi sabi obi a no no so oya ahyawo nso we ono adaka be no be you know ama hu bi da o me hu bi da social media ni se poti era omudi aya adaka nti eno omudi besie no say ya eno me hu bi da aji udin sister Linda obi ahu occupation eto mujai jai sare no enya me dachi am me film me pesa ade no ni akota microphone say wonya normal adaka mfo ni pa ntim fa nko be ba ku be na ba ku yeah normal microphone ni say normal console no DJ no mo de na tena ho na no na ayeden dachi mi free mu na wa obeye sa bi usuani a obeye sa me no edaka de be the mic poti ya de watum na ka say obi wu a wasa yetumi ekora no yie na okọ because the more we expose na fu ekogina hu su bebere no kra nye o na gwe de ukọ ogbo a ayi kwafo no area mu ha yeso obi wu a yeshada wo obi okotena fu ho pra ho ehu ne ho opra fu ho obi adwuma ono no ye no bede ne yanyare opra fu ho bekọ no ote ho ma mpanimfo ne ta ye sa ade no mba lo bechicha ma ye nkwala so odi yare na eba ka sen munyai sa ade no munyai na efu de onya fimu a adane yare unim yare krokro ekun no yen ya bibire mu ha no na uwo bia ye obi ne kun obi yare enkun bi wo abibiman mu hada especially Ghana obi ewu obi ne kun no but ebia na ebibi yare bi kura ne kun no anase yibi udi agra ebesane ho esusu ye de okwabrani kugina fun ho nkokora na obi ababi osuo mo bi ate ye nya kura no mu mpa no omu mpa ne nto fom ne nyina ye nye ni so ayi na se e ka sen serious na ba ku DJ na no ogbonyum ne de ono so omu de ne tena console ho omtum so ogbo ayase enyom ne ade programs ni abefre ko sa na tie no fo na Mike na ne nine no ne ya de obi gina ho de ne sa ni area remix okura ni nsamo na wan hwe ya beka se ono na ebo pepe obi awawu ne wo mpa ayabrante ne tantanzo ma Ghana ka se eti saade ne de yenim se mo pese mo display me ehunu se adwuma a oti ase no ye no nti mo di ni die ma no but you can do bibi sa enye chenchena se ye ne tena console hunu ehu so no ye nsamchironi ana no obonwom sa dan mo man microphone be display wo ho se nsamchiro adwuma no ya man nsamchirofo mesi enkonwa wo ho no mo nya adwuma no so na function enu but say wo say oye nsamchironi inti no ono so ye de ni tena microphone oyo how ma hwe nso hu says sika wa ho no hu sa de o ma we amo nye ye ne sa ena no afa keke wu ye se de ne to adaka ono ho ane kasa microphone mu chen no baby kro oje mu kra o be wu kro ko kasa microphone mu but omo ye ne kama ye nye ne sa na ya na yare o ya na yare na ye nimu ntia so mu a eyi be se aso onan na ado nse sane so nine songs na obehunu ba bia de be sane enti opani twenefo afutu ode akwa ma ye nyina no obi bi wu amomfa ni die ma no na saade na ya no hawo afi am yen fancy na eja ene eyi be se enkomo ho ene adwuma ho ni enkonko ye adwuma medase de obonkrata mboso abusia eno na atwagu osisi afia mpofo abeka me ho ne de bre wo wohwe wakire bre no nso ano nkono abo pepepe ewo efia ha wodie nya mo ya kasima kakra bi na abo ma ye nyina no so ene na ne ye ho ye ba ye de aka eto aso
What dance and me do man for bropa. Me try hunchu capsules. Abada why maka na beka ni. Hunchu capsules e wo ho no a. Entwe ma prostate enye kese me hawo. Omanfo amodun son tentem. Mo amodun son so a ne mo ye mo ya. Anase mo ntimi nyonso kra. Wodu so so ne mo hihye no. Obo ha na Johnson no kra mu apai bienu na ya bese no ho. Obi so ho no mo a. Johnson de tenten wan kan ho kra no ya Johnson gu no ho. Ebi so Johnson no kra etwetwe si. Sa ma no hunu woni mo nyina. Ehu muaye ene hunchu capsules. Me nua no ma. Ya ma no hunu ba ko ye fichi kuro mu nsam. Na me sei Araba Bazen pills ageme pa. Enti me kan forma mo. Sa wo kwa fichi a. Wa ya siti me hwe wo sa na wo ho meti. Eto da bia emoja ni timi ba pi dodo. Ana kra se bia na twetwe si. Ebi so kwa de emakra. Emoja ntimi ni mu afusa na yie. Eto da wo kwa kra mpo no sa no ho kani be hia. Wo enum ni afichi kuro mu ha wo nkaye ni nyina. Eho adro. Ani Araba Bazen pills. Araba Bazen. Ena be ma wa your best man na opese wo ye no. Odan call LB Amuafo. The Netwumesi. Kennedy Drugstore. Well Green Pharmacy. Mama Doris wa Asenfosu. Francis Mensah wa Asenfosu. Frank and Daughter Pharmacy wa Esekuba Odobem Brakwa. Unable to afford Kurumpe for 0504 906665 and 0545 906665. I was built to be the best, number one and nothing less. The European soccer season is over, and Ahenkan 93.3 FM has taken over. Ahenkan Intertowns Football Gala. Now we there a bust it Nangasa. We ni bra wo betimi akire wa duma chede e wo ball bom. De o hia ne se, we ni ukuro ebeyi mrantie maako edunwotwe 18 man squad. I be gem ediama ukuro e wo Ahenkan FM Intertowns Football Gala ni. Na je so bia de ne town team ever. De o hia ne se, ubeba Ahenkan FM. I wo achim aboabo. Your front desk no abefa form. Forms free. Affiliation fee 300 Ghana cedis. E masa kwanya we empa ho na ampaya na ega enigen jama momombe kromu beye dankasa. The sports team of Ahenkan 93.3 FM ebe storm kro bm near the live commentary abramo wamra yesi sakan na me kwa the jama section kwa na egu no obeti jauna wo to be jauna wo to be yawiwa o laje yawiwa so gogo yawiwa o laje yawiwa so gogo. Ahenkan FM Intertowns Football Gala ebeye de na some person register so number be free 0241 512388 0241 512388. enyumaku a eta yechi near the Ahenkan FM Intertown Football Gala abramo any Kampong Football Academy. Soccer at its best. Frames Oil. Energy on the go. Asanso Furniture. Se wupe furniture papa ehwa ni ufie. Downwook Enterprise. Se eba hardware ewon krani ni mpatam dia oteso. Enkasa Fabrics. Wupe fabrics papa apam na fatawa enwa ni enkasa. Angel Bakery. Eye pano show pano de. St. Philip's Enterprise. Enter the penny na fie. And a vitamin. Eye duani enkasa. Ahenkan FM Intertown Football Gala. Eba fe gbe. Eba yan piso. Kashe gbe. Stand up. Hey, Efia, me watch papa. Bra, nansen yade a me yade ye. Enya odunfo bi na kire me kumi herbal tea. Anka sabre adibone. Ado me na ka ho asem ya na. Ebia. Kumi herbal tea de eboa ema enkwamo woni paduam gyan naso yie. Na senya hoden ekutie nyarwa hodo a ewo ni paduam. Eye tea bag anopa bia oyi ba ko de tun so hye mu a minute be se du ekosi dunum entem no na wanom. Enwure nso saa bra wode de awi a wo koda. Enipa do pi ananom kumi herbal tea ni bi a wodi ho adanse. Oha hodo bi e woni paduam no. Kumi herbal tea ebe afi ho ama. Hyano nso se oba pemfo obi o makoda nufo ana akoda woni mfrinhia edudie adre wontimi enum bi. Ubenya kumi herbal tea ebi ato ewe bia oton nro ahodo. Kumi herbal tea Yesumo Herbal Center ensano adwuma. Dr. Paul Kumi Minta edaso ya no. Obetimi afre no ewo 0248 716402 0248 716402 ana 0503 785656 0503 785656. Kumi Herbal tea na eye immune system support. FDA age adwadie nkratoi atum. Yes.
adehye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Meba choye da asese watwen ama yakwaji aboafo nkrato ye san eto adwumadi ni so ede ama ma ache eno ni dwumadi ni din ofremi obuoba ofori amanfo. Already and someone edi kan abrobru bebre no aso ede ama wo hwe obre na simanum ena abo apa anopa nonkono ehon wadwen kire no ubetumi dia fa 0533898915 0533898915 odi fa ho no de ba ebehwe na yetumi akenkan kama ede ama edi kan aka kire wo se onyankopon ya adom a ochena ena mpanifo nyina ehwe animu se Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia obekwa koshia National Council edema NPP na fe ne choice of running mate edin no a yenyina ya tete Dr. Matthew Puku Prempe odisa edin no ebekwa akoma mpanimfo na mpanimfo enso so atena so bepim sabre no you can't say you're confirmed so obeka ya Nana Dankwa Akufo-Addo 2007-2008 about for anu omo be kono Nana Addo first edin a oboye enye no de koye enu nti bibia betumi asesa bibia betumi asi mom ye nhye ne nso enye se bia wate se Dr. Matthew Puku Prempe din nti no eye ono a na eba surely goodness and mercy na bi enye sa ne tie Nana Dankwa Akufo-Addo time all ba no 2007 odi kan bo maame Alima Mahama odi kan bo maame ni din Alima Mahama se obeka ye ono ena Nana Addo be ye omampanyi first term no oye no local government minister ena me no kase waye na ambassador oni Ghana sa maame no na Nana Addo di kan bo ni din 2007 ono nso na ni din no obo din no anase ye te ye na ye he ko ba bia Nana Addo de kokoduru National Council mpanimfo ho no omo hwem no mo se da bi omo ma omo raising ti a omo ma maame Alima no emma eni nti emma Nana Addo san ekobiom se okwakope obi foforo no ena odi kohunu Dr. Muhammadu Bawumia eni nti ewom se Dr. Matthew Puku Prempe din ena sisi ye ne nana mo mframamu de nanso National Council mpanimfo no per NPP womo constitution no I think so omo ne the second highest, yes, the second highest decision body at the ma aye party no enti eya na wabomodin ahye ne nso Nyankopon ya adom a wo kyena opani no de edin ne beko sempanimfo be gya tum se wo monyi ntum no de enso ye de ya so toto form de besi ho biara di mu amane e de be ma ho anopai ye bisawo say cement prices eya ban ana market no womo a omo ye omo ade ene wo se womo kire ebo a wode ebeje si aye cement awie no aban ana ne oye na de ne wo se wo kire ebo a wode ebeje ye behwe na ye dimu enkomo National Health Insurance Authority said ye di kan ama wenya ne ntie no oma allocate almost 4.4 million Ghana cedis de ama a wo kire se omo de be ye no ne fans a omo de be cover dialysis patient wo expenses a wo be ye dimu nkomo kakra de ama free senior high school ena wo kire se wo de ho regulations bi de kwa ye gitum e ba be ye mra question a ye bisa no pa ni se sa legislation no ena be bo ama free senior high school na tena ho afebo ana ye review keke e wo se ye tumi hwe na ye di ho nkomo e de ema Ghana Education Service are presented 17,000 laptops. Edi ama teacher for adi nyina one teacher one laptop program. Eno so yedi hun komo. Yebekwa homa ne so sisi a na yeni ura William Buedi akotwetwe nkomo oye Chief Executive Officer de ma Educate Africa Institute. Yene ne ko twe nkomo. Pani woti enka Ahenkan Fm so ni ma chen. Na umpumbo kodie. Minya ena yesinenra yede radiase okay nti anopa de ba wo nchen a wakoye opani a ye ba no ngumesua asase no mpotem ho na ye wadwuma na wo hu nimde na nkomo bi se ya ba no ya ma onan so no wa ma media na ayese de wasa kapuma wa anwam no
free senior high school program no require new legislation and a review. Okay, Mamintia will see for no more Facebook. Minya free SHS policy no. The here a review. Now review na dema policy. I am more purposeful. On the policy in urban. Now and see inform me and na a tattoo. Now access, equity, and quality education. And as we speak, access in our home. The Padua, any Quenya, secondary school, as compared to previous years, Nana in police women. I breed a economy. Now, equity and quality, and since the home. You hear na policy, the big council a review, any legislation. And CCA, Yanyan in TSA or Parliament, majority caucus, and Ministry of Education, or mobile home, some of this legislation, never Bahon, and as some of the bill, never Banam Penny for what's not so a human. Saying our soon. Yeah, you know, I deal with him. Say a dear co parliament. Now, majority see if the number to say you approve it. Manner is say young penetrational. It's not starting to hope. Was a deep woman was saying, oh, my, I near come. Not that much master. Now, what I is going on my Omoka. Meanwhile, I didn't Ghana for a year. It is Adiama Ghana for. We must make to say, and facilitate the film about me. I bet what Ghana for, and I am one Ghana for. Me, the meaning at the papa, any above me by. They are insane. Now, policy, no. Is good. Name ye implement no. It's some baby a chance if we any prayer. Our policy no, in fact. And for today I was seeing an me papa. And think I was here one thing. Infrastructure deficit. I woman, you can say about track system. It goes to more of the schools in the country, no. And also you feel by providing more infrastructure in our schools. Can I be a Form 1, Form 3, Minano, a good school, a Miaba reported, a commit 10, a Macan Pepe, then a kind of a If you over a teacher learners ratios are imbalance because professional teachers know Asia. And I'm a farmer at the woman. In the classroom, a more far a walk classroom back 40, 50 upwards. You can even open a class half with idea. None to me, your own what you know, idea what you see and your own tears see. Nanka, I for eBay. Thank you, I heard a year Finland, Netherlands, Germany, China, Vietnam. Nanka classroom piano, I be a teacher for me. We are all here. And in the almond come from that is no woman slow learners. They are attending to woman after say years in the normal hours, maybe. If you any share a mono is near. Meanwhile, I'm afraid that if you want to go there, you can go for the more degree in your interaction. And my woman can say, bra. Ubajia determine the pure Militana, a whole one thing can vary into the woman. The view on all food, the most important part of her body, not the whole. And it doesn't sound well. What I say, these are some of the issues. A food shortage. Most of the schools are now doing better trading. So we're probably renewing a more. Now, a year a program.
on the school no so Bantonia Blue, my escape. But first talk we didn't provide the and now a piece of rice and so a car I bind no OPI. If the moment you use some consume money and mamma flannel, in that was I was on car, OPI and Prensa. Anopa, a ria, and a nimble. But me, you watch they say, a mofan degree, Anoponia Bibia. We am Omonco dining hall, and you know, if you must come up, Omcovia, Nimble. Canadiana quiet. In Tiama, even the quality of the food on which you upon Aqua quiet, you should also bear in mind this is the time a Mofano or more developmental stage. If they are still developing their body and they balance diet, if they are full of nutrients, how much when you are wanting, no more you and also bois on memory function. Yeah, you hear no free transportation issue. About the problem. If you must be only those students, no, and nobody, everyone said the responsibility of the parents. But I say, Sunday morning, the Bina Abomodian movie free, a movie at a boarding house. Meanwhile, I want to swear, and more, the same kind. Na school a selection about you not to family. Who do the Maleono school now? Don't make you I am. It is our photo a copy a dime a high mano. Oh, baby. I'm not the brains is as a new blank or someone cata and your motion to know. I'm not teenage pregnancy, they breathe. And no cannot be a double young about to pee. Near mum, tell me up, and I'm the policy about. Something provided accommodation. I'm a ninety over going on say, oh, I am the back, and the Banocas in new ages or non quantum. It could be as a result of a year of passion a rapidly implemented policy. I dear be a free piano, I am any Padu energy home. It's not because I ban who said, I quite free here. You never be the government schools, no more die a year private schools. In the modern city, other a year equipment and poor at the children this year, teaching and learning material. I was saying a year available. Not at the shelf from things share the year. Then I can say they are the future leaders, no. The future leaders, they are. No city training year, no, maybe you didn't draw with not work at a children minus year. These are some issues I can see in your addressing. We are not as a but we are here. I was here a co-parliamental. We are bomb van. A year partisan policy, a policy, a being a year sharp policy. On say, Ombanico for a pence or buy and or say, a bread to do and will fund you second school a year 3 years and so on. If you want a year 4 years, Sabla Mayor senior secondary school SSS, and your junior secondary school JSS. In company for this idea in the band, you transform the call junior high school and senior high school. A year to a bar, or one particular free swap, and if you are buying to name, you know. If you are buying by a pet and a prof news, I will need Lico. A cat said, Debbie, Nenson for a year, Form 4 or so, and also on the bar. So it got to a point that Form 4, Form 3, don't draw as I'm the same year, and we also a result a bar wanting. And we should also focus on the impact and the personal development after education. And you say, in the particular thing, you need one year. Akurano could do SHS. Now, Kakrana could do SHS, and then I am an umbrella. Now, on mining man, and of us, what then our mining a free so, my own impact then Akurani. We should focus on that and provide and make our education more practical. These are the issues of information. Our son yet maybe the idea like I said, they call a massive job. Okay. Now, Sadia Wanka Sakram I will cite a very good example. Say, there was a time when a GSS, you're calling 4, you be if you at a by GHS, and in a cake home. Ain't he say, and nay, Sanya Bay, Sadi and see, you know, and sign NCB, Munam penny for so, any young family being caught. Na enkonko stop saa deɛ no the amoke kam school
nnuane ankola ni di ene ne eke ka ho no ni nyina ye betumi ahwe ne aye ne ka se ye ma ye bibia ye pepepe ansa ne aye ho mra na obekọ beba no na obi nso so aban akosesa na oso obi twam a na o kan wasem sai Mr. Mampanico 4 personnel of no call at the bar at you know. Reasons are a channel, Kutupani. Name witness TV. Oh, I take for senior high technical school at Moda. Form 4, not Form 4, Form 3, Form 2. They okay. I know Munya Bedida. But Form 1, Form 2, Form 1, Form 1 for no. Most of them. Almost chop box and transnet a veranda so. It got your point company with a veranda so. We now those and also a first badge of Form 4 no. That kind of question. It's not because of structural deficit and no say no. So on some farm connected a year Form 4 no a behagany. You be school nim you school no. MMA or reverse banity. Now, the young say, that challenges we are educating. You need to resolve it. And then I come back and by. And only she is resolve it. You bet table and all will be captured in the policy. And as a bill now, you do parliament house. Into what you be Senebanam Bear President, minimum by. You say a policy. You feel challenges there by you know. A quambers not by no is free. Okay, or ye ABCD. And yeah, say the same challenge about there, then we should just consult the policy. Me and you, yes, and so that or how no. Because challenge, you know, and your back up to us, and we must prepare to solve the challenges. Okay. In the Ginger, I can say, Sably when you blow here the parliament, you know. Idea no, a yale, Yansan Yali, in the idea, a yale no, Elka could speak. On quite young son yale. Now we'll be on the for non course to the you didn't say they must say okay. Here point is policy in the yare. We must heal it. As I did not go back to Kobong by. You fact, and you money is all right. Come by no. Only to us here. Take order a year consultation, a year very important in policies like this. Okay, I think the line from near so problem. Immediate past finance minister 2018 okay what's the policy and say wholesale now go say the piloting who challenges near solve and some wholesale linear and go through they can fund the students education how no because big this policy you know Ednaco a private schools. Maybe grant from our sources for international scholarship. So what I say, say over air can create. Not a mofana, Sankasam beneficiaries no. Ye more black, more at month, we are in kind here, more yard here. I in kind effort, Mr. sorry. More a day making, who don't want some year. Move to me out to Mount Workers, aqua the rural schools. And then more funny in Como. And this is a fully building code, the moment. No one say, and some are think the air cap, and correct. And my friend, I in it. So what I say, and he said, you two Sunny Moon and Key free walk. Not yet, the pollution, never like a policy and an answer. Near both by the Armenia will be able to see for some time. And King never will see. Yes, I'm taking many. Openima yana sini mfensi bibie ne abesa ba nche bi. Mimi asum dase. Ghana first. Abusia openi ne ko twen comedian ojeso ne William Bowedi wono no eye Chief Executive Officer de ma Educate Africa Institute. Yaba no ngumesua ne ho nsem kan a wo mu edimu akotene pa. Ene ne ko twen komo afi yebeto aso na ye de aka edi ama opepiase ampedu enterprise am kan chiro se wo pedensi ho akade afo ani kire mu woni hono no wo moa wo densi ho eya akade bi ti se cement de na mu iron rods na doa nketo akese ni adantemo marine balls no strong ones so ni nyina bi nchense de board dan so ade owu bi ho akade bibre binding wires wire mesh shed pan shovel block machine so obi wo ha or the high sanso na opese wo beta won sa beka bi
otwa blocks ni bi wɔ no ho free 4 ekopem 6 inches solid and a hollow ni nyina pepiase ewo bi o supply nua ne abo quarry dust nso saa o cars o hono mo a o to nneoma ni wie na e wo so odi gum kogya wo be ne saa kaprekra wuntia o dan boabo e ade oben Akim State Junction sanso na Jubilee Hospital side hono an obehunu no nkwantani mi new market nso woni ne die animhwe so aduru Apiani Junction woni ne die animhwe ache ase o wahwene ase 0244 166937 0244166937 and 0208299115 0208299115 number be frena yaje woso ye firi hono mo ayede aseda nso ebema Kumi Herbal Tea boyen ye be kwa homa ne so biom na yakodi enkomo wei ye kona ye ne owura Benjamin Otin Mafo or your national chairman at the concerned parent for free senior high school Ghana. Your name question come up any Mafo T and can FM Suni Machin. Na umpumoko die. The radiasiano pedi wadaroma ye bo opunumua ye nanti ya wa free senior high school no say ye tete se aban ni nya wode emre bi bekọ na ode akoto mra hye befie ne mpanimfo agitum aba be ye mra bebo ho ban ebinim so kire se da bi enye mra na eba mema free senior high school no agina ne nan so e wo se ye ankase ye di no korema ye ho na ne enkoyi mfie nso konwotweni ena ye dia ye adwuma ne a emwa yen ye nhwe ne yi mfrim ne ye beboa yen so ne yenye ne yie eno ne bi mu frɛ ne se review nti ye bisa no pɛ se eye mra no ena beboa ana review ni mum ena ye hwɛ ne ye a ebeboa ma free senior high school program no I successful yo anopa die ma anka tie fo nyina chi titri ne ya odi anka tiano na no tie busianfo a ewo eastern region na badi biara mo fitikesi kudu concentrate for free cities Ghana tie fo nyina match and a 1st July ka and Republic Day anti asomo ya asema ehun hinya yi asema obusabi na maka se ehun hinya yente ehun hinya no se fere se twese no baka se ehun so tia dos from the way I feel se twese ba no bila ediko parliament di kan a ma kwan ema ni ehyehyɛ ya na wo ho dada a na ye fi pe ni fi ho na di fi esi chefi ba no ade ehu ye no se ama yo sem be di sa de ni mu kan ema peka sabre no abaya na na abuzam kokufa de da no no meka se san the nanko minority in parliament kra ka sabre na dia o ji tu because the di kan na eya ni say aban amayosode obi eye ne die yebeko 2016 election no CSHS abaye center of the campaign na ekoso memo either positive or negative the positive no say yebema oman ma no anya enwomasuamu mfaso a abra awofo mo ho ka ani binom so kyese saade no nsase yeye anonti efu address ahodo a ekọ so wo memu wona wodi sa address ni mutintiman ema NDC no ana okọ office north a emu ana omo parliamentary candidate a ohone no ono ani di animu ye woni varanda abed oso be agbe ne sa no ma no ni address ahodo be bia na a omo ye no memu no abranti ni di mutintiman yipa ene oye parliamentary candidate oman no ade a yen awofo ne timamofo edi hu ya ose ade a boa ye timamofo bi amayofo soritia but ade a boa amayofo de omo jitum
maintain that say obi MP and now minister be a sorry tia and gracia. Ona oka and gracia who are singing I or more benefit. Na yet in a mufono, a buyer for me, so fast for the baby. And then to send a buyer who said also did Sabro, the Cotsarco Parliament to view. Never yet, na ma buy the entry finance and car. And they are there. Or the building compartment, no be on my touch money, I are being in a. Your source of money come on no shady on the count will be because of my real idea be a one shassia, or how we would. Fear such as started 2017 and 2024, and fear soon a bina kutani mujima or how be a woman piano. Yeni, a binding, obieni, and Shabby or Honoma. Don't know my parliament, you know. Or one touches on any now. Now, say, a mayor and Mra, a development mine. Because, yeah, they didn't cast a buy more children, yeah, not a man, Tiafi. And that buy on home children, no maximum when you want to. Then more buy one total maximum when you want children. And about 4 school back, one year, a buy born hooker over 9,000, and yet it's carrying 90 million. Million, your corner, not by a piece as candy amount for. Oh, follow one how. A buy an eye canna, one wine. What do you mean? That's all I don't want to have for so many. Okay. Okay, but a jam of way in Crawford being so one more argument or my master say, yes, free senior school in United say a policy a papa. Nimum, almost so how more who you know a implementation. No implementation, no na. Ya implement here then for 7 almost 8 years in ye. Then ya policy there. O the ba were rolling it out for a number of years in ye no. Ube hunu chimatoba community bi wo ho was wo hwe na wo CAC. Eno no mo aka ho asem anyese free senior high school no. Na wo mu echiri. Enti de emfa ne se akwa yemra. Se I free senior high school no bi antumi mfa ne nsanka. Na enkwada be ko school. Na duane omu kodi wo ho enye papa. Baby ankola no kra be kotena ebi ni ho a na emra no ayeye no ye se ye de ayeden Bedafi emra na ye kan be enyama be ne nyama to ho ma yehu no ma ewu eti nipa omo kasa asem na omo nyina so no fe the one I say fees aban ne say fees teachers asem no omo kasa asem no and that's some omo kan no omo say eno na e kire how consistent are omo ye with omo nsem omo nsem de na na omo sase 2008 see features there so Ghana anybody enya di omo afa wala Samu na ekoso 2008 say enwo say Ghana ni banya free senior high school. Yes. Na esa our constitution ni mu. Constitution dey akere. Ehin for the troye. Meba. Ehin for the troye. Meba, mamenka se minjiro. Okay. I am your follow troye. E te se mo nyina akosia. Na ya ka se sebo chi e redodo. Enti adwina ye de ebebo a se ye de dom adoma concern siboko mu a oba obeye didi. Am obi ate. Enye good idea. Say good now why na this adoma me concern siboko. No no ye wo ba wo budi asiutu asem a wo kan. Mebo me ba be di bu asiutu masem. Ya twa dia to. But why na de be ye adwuma na na to to enkroma person na wo. Enye ne ne wo nkroma de na mu na de be share 1992 constitution. Na so why na political will say obama side na be ye adwuma. Na ona wo tweye eni amayofo ye omo tweye e ba se aban ne ye na dwele say what the campaign message. Na even campaign here, media been fine juma. Obia or not some beka. Ya poor baby a fiati ni abofuno. Abra omo de bill ne koto parliament no. One na or can say omo ya advert a hope draw e wo memu say FSHS no. Enya de e beboa. Ma yenye enya no kure e all lie be lie.
I miss one of the normally in our. Na opedi ma fu sa advert no mo bo bi he. Also mo bi o he. Anto mo bo on radio ni TV so. Any TV so. Hey, TV ni radio ben no. Hey, TV ni radio. No mo jitu mu sa mpa mo mra be bo se free SH se nya adwuma Ghana ha. Na se me bo ofa abusuafia bubu na wo kaso de sika be ka cho se oboa enya de enya no kreso we ti de abusuafia na yi oboa de a wo kan na wo dia na se di pa ba no be si abusuafia ni wi a wo ni ni pa ni no no hwan na se ba ye kan ye de na se ba en se no no nya advert no ne yankomudi a amanyofo ye nim so omudi yankomudi amanyofo di ya advert ni se advert ada so bo social media other sort of body radio stations means that yeah me ye juma kuma so ni do akra be do me ye juma ko ron so na be free am it so no many na radio stations are do aye boy se opani ye nkomo na ye die no wadaroma se ka se bi amanyofo de ye nkomudi a fine but ye ka se omo de ye advert a say ya tumu nchine dodo ana enya se ya tumu nchine nipa na o lead this advert no and now we candidate ewo over official no fa one ye and this parliamentary candidate no mo born TV ni radio so me say advert o pe video ni bia we am send bia bro mate ene kama ni beje pa we am send bia bro okay anu ti sa no ma na obo ye de and be nim say enko ba bia ya ma yo fe na munyina mo ye but bra o ma de bill ni be to parliament awasabu nyina mo tena se na mo hwehwem na ne wo ma ene ne ye nyina mo tena se na mo kwampa mo de fa de bet but adia agata hodo a o mo bo no me mo aye nyina aye tibie no se bi me na kwala se me gina afidikase tsahin ka afidikase so edi atro na mo nipa wo bia mo fidie wo nyina so enim sasa so America no no kre omo no edi oni oyet eto aso ka se sa do ne de nya de on betire ma o minor parliament agia tum se awofo aban no enye free se chesa bra awofo MPS ke bia na de de tsa omo sorry free and na omo de kwa media futu a me na mo fidi kase su de mama yofo nyina an se omo nyina ankotena so na do ne beto ho agie bi eto chema wo mu a omo nyim omo hwe na omo nka ho ase na ensese ya na wo se omo ye de boa ema bibia de atochima wo mu a yehu eni ne di ani ma baba nyina yenye because say one chase a wu o hawe beba it is I implement 7 years ni e ko fie mo twe na omo tena se na ensese ye eno me bi o wa bi no ka say last year I think say last year so ye twe ye this should be the command Ghana Ministry of Education. Say a fast prospectus. Say Mofra we quiet we and normal the command I think semi prospectus almost to more almost the year. It woman in come no so fear such as an idea. The idea of a castle will be good and I will be money and no na here. All right. No moment trust in normal for the Biaka. Abai ni face such by one can't just a man here miss. It is a ye biara a better. Now you see what you found mobile. You were come ideas and say, yes, so your family, and then one more year, a man ye no, said ye and the sword about the Yakasiata by the end. All right. Apanima, ye nasiano pay Brenia Daje when your church and same Ediamine, BB any best about champion. Abusia opani ene ko twen komo edin oje so ne Benjamin Otim Mafo or your national chairman the man concerned parents for free senior high school Ghana ene ne ko bo en komo no nti mo so nkomo ne ye to de amamo eye mra ne ye behia de abo free senior high school ne ho ban ana I was say mfie kakra nie ye de aye adwuma ye nyina ye wa hai wo ye kakra bi a wo bedi adanse aye sha ase ma chi day 1 mfie 9 ye koi ubedi adanse essence san ya ba se de sha ase review eno na free senior high school ni hia ana wo se yekoye mra bi ne de bebo ho ban se de maachi ye wa hanom no obo ba tisuo enye ono na tisuo obi obeba bia no wanye ne sei eye mra ye hye ana ye makwan ni obeba bia no
ɔba bɛhwɛ adeɛ no so deɛ nanso so ɔno nso bɛtumi de ne nimdeɛ bi de aba bɛka ho na aboa yɛn nkɔmmɔ no yɛ gya de ama mo kaa mu hafoɔ montoa so mo a mo nso mo wɔ mo shop a motie yɛn moyɛntoa so ani saa nkɔmmɔ yi daakye ani akyirikyiri yɛbɛsan akɔfa saa asɛm yi aba na yɛdi ho nkɔmmɔ yɛbɛkɔ so ade so de aseda de ama aboafoɔ a wɔn adarɔ ma wɔn kura yi mu anɔpɛ yi kumi herbal tea no wɔ mmɔnten so nti mu a mopɛ tea a wɔnom nyinaa na asan ɛyɛ ho adwuma no kumi herbal tea na mekamfo ɛde ama kumi herbal tea no ɛboa boost wo immune system ama anya ahoɔden mapa na wodi adi dwumadie bi a wodie nti obu ɔno ma ɔse ne nipadua firi ntiri kosi naase nyinaa yɛ ne ya ma wo nsa nka bi fa to ɛyɛ nsuohyiam simadu ɛkɔ dunum ntam gwa na wanom ansa na wadidi anwummerɛ nso ayɛ biribi awie a woba bɛda no na wanom baako ɛde ama me apemfoɔ ne mmaa a wɔmɔ mmanufoɔ mmɔfra a wɔnyanya mfinhyia du adure mu ntumi ɛmfa bi ɛyɛ tea na asɛm na mekan munim nkurɔfoɔ a wɔn nso aware mfie bebreni a wɔn ho ayɛ den ɛde ama wɔn hepatitis B, low sperm count, fibroid anaasɛ ulcer obi ani onhwade a ɛyɛ tuntum ohun ne sɛ ɛyɛ kɔkɔɔ kɔkɔɔ nso ohun ne sɛ ɛyɛ tuntum mepakyɛw okɔ doc hɔ no ɔbɛhwɛ wo BP, HIV adane AC kura mpo a fabra manpower no nso so ade obema memayo no atimi adi mu madaroma mumye nyina mfie ani nkyirem ɛwɔ nana twemesi ɛno achi amoafo ɔkyini ba Kennedy ɔmo nyina ɛwɔ akyem dan ha sanso ɛna bra Joe bra yaw ɔmo ɔsoadu bosome pharmacy ɛnso ɔsoadu hɔ wɔfa yaw drugstore nso ni o ɛna bra Mike wɔmo nyina wɔ akyea se kede ye kokwaku amoa pharmacy no ɔmo nso aboa yɛn yɛmfrɛ Dr. Paul Kumimintaw 0248 716402 0248716402 and 0503 785656. O fresh our number na dia doc ebeje wo so. Wadaro ma from Point Enterprise no say enka nche say provisions ne ho aka de ne de. Eya no ato afa ne ho no mo matumi ahwe aboa wo na onsa aka wo de. Se wo ankasa na wo kɔ fie akodie ana wo kɔtɔn watete bo no so ani nti wo nso kɔtɔ a wobetumi ede kakra bi ato so aton amunyamfa so. Uyi provisions ni sin chen osan so cosmetics woni ho nku bi a wopɛ spray bi a wopɛ say ye body splash roll on ne deodorant ahodo ni nyina no ɛyɛ Frimpong Enterprise ne cosmetics department ho ɛna wo ɛbɛkɔ afi osan so electrical shop I no electrical cables, electrical bulbs, lamp holders, wall ceiling fan ne ho akade emprempran de ne de dɔso pa okwa wonsa ɛbɛka bi me pa cho wo ɛyɛ Liberty Lane oni akuna na abro san ne die ne muhwɛ enkwantanum so so ho no mo a ne awupe bi a wonsa ebeka home appliances TV fridge blender kettle ne ɛka ho no ɛno so kwa wonsa beka kane GN bank dan kɛsie mu ho de drinks ne nsuo nkwa na ɔtɔn okwa wonsa ebetumi aka bi sanso so ɛna kane Barclays bank ne ye friend Absa woni ne die ne muhwɛ ɛwɔ nkwantanum ɛyɛ mekyerɛ mobile mobile foforo be pono ho no ano ne die ne hwɛ wo ha 24/7 wo ho no mo a wo mo edi juma 0244897525 0244897525 and 0206 473953 0206 473953 o fresh number ya from Point Enterprise adwumawura obeje wo so na wetumi ahwɛ aboa wo kama pa ye free waro mo de ene na ye call Star Electronics yen kan cho say fridge air conditioner TV washing machine ye ba ne decoder so de a de wo pe bia on sabe tumi aka e woni ho dishes no afi wo san so TV cables ahodo wo ho ne decoder no omo eton ma wo mo san ko fixe nti bi a dish bi na wa ba beton na pese ko fixe de ma wa o de mranti a adwuma no omo kwakwa no omo nim ne omo ye no ma ye ne yie ebedi akiri akɔboa mo aye ne kama mepacho ne nkrabata de dɔso pa odan ha Ghana Commercial Bank oni die ne muhwɛ sanso ɛna akɔ na ye Liberty Lane abrosan no ho no ano so oni die ne muhwɛ adjacent NIB Bank ɛno nso so wo mo ɛwɔ hɔ afei asinfosu oni Mama Doris drugstore no ɛwɔ dompem kwan so no ɛna die ne muhwɛ yɛmfrɛ 0244 121987 0244121987 and 0205 547623
0205547623 ɛyɛ number abɛfrɛ na Star Electronics wajo so ɔse the affordable prices ɛyɛ ne hɔ ɛna wɔsɛ ɔde w'ani ɛkyerɛ maakye ɛne dwumadie no edin Mwadaroma adwenkyerɛ ahodoɔ a mode aba yɛde bɛtoa so whilst a yɛpem so na yɛne mpanimfoɔ aka abɔ nkɔmmɔ Haile Selassie ne deɛ ɔde aba na ɔkyerɛ sɛ patriotic voices go so ɔse choosing running mate to pair Dr. Bawumia is not an opportunity to break the eight, but government and the MPP ɔso ɔmo nyɛ adwuma paa kɛseɛ ɛmfa ɛmoama economy no challenges no a yɛfɛsi sisi ya no ɔmo ntimi ɛnso ano ɛno mom na ɛbɛboa ma MPP atimi abreki 8 enti sɛ wokɔ choose doctor wo wokɔ choose hwan yo no economy ne yare a obewu ame asie no Haile Selassie MPP ni and wɔka saa asɛm yi Blessed Sun 2 p.m. ɛnso so di frasante mampɔ no de aba no say happy glorious birthday and confirm a lovely wife your friend no Mrs. Benedicta Opoku Boateng Mrs. Benedicta Opoku Boateng aka Mrs. 2 p.m. or say odo Benny Daddy or say odo pa odo Benny you know what church is no or say daddy odo pa 2 p.m. no we did do degree so no pay Nana Kwache Anefi or no say glorious happy birthday and confirm Vivian Kwating or Corpus Christ Catholic Church Kumasi crew from and Nana Kwache Anefi de message free Ediaba or Kodiama Vivian Kwating or Corpus Christ Catholic Church and on Kumasi Nana Kwache Anefi yeda say Nasco fufu enso de odia Benny or say the perfect pair to move Ghana forward you know Bawumia eni na po omo no betumi ama o man na konanim Angela Brown on the ano pano na ye declare no eno no so je so amen and amen onyankopon ma ne ahwehwe nyina mre mu fa ema o enti mo adwenkyira hodo bi Mwadaroma mo de afa Facebook na se amayen no ene akenkan de ama o onso so die nya ma ya Adaroma na wahwe na wode de aba kama ne akenkan ebra esena efatamu afi yebetwa so na ye de asedane bi nso ama aboafo a wo mu kra yemu anopai na yegusu a ye di dwumadie no ema wo Jubilee Hospital se umpom dodo pe ba bi akosan ho yade a eya na de wani akire mu ho Jubilee Hospital behwe o free utri sukusu na se ba bi bia yare ne hye wo mo department ne facilities ne bebre ho a wo mo hwe aboa ma obia enso so ho atumi atono kama enti outpatient service ne gina ho na gya yaresa eno achi o inpatient ho ne eje wato ho ne ahwe ama ho ato lab facility nso ho no mo behwe wo na test bia mo aye aduro bia wo penso kwa wonsa be continental care na afei postnatal care no nso koso dendenden pa theater maternity ultrasound ECG scanning machine wo ho ifiri utiri sukusu na se be bia yare ne hye obi ye pia san yade wani anasa wo sene ha wonso eno nso kwa wo mbepɛ ahwe ama ho ato kama oji insurance aban de ena afei ankrankran de me kire national health ena private health no insurance no mogi ni nyina ebi odan aboabo amantra bridge no so no wo 0244575799 0244575799 ena 0241784645 we mo numbers ya be frɛ na yetumi age wo so Wadaroma eya na wa fresh numbers no na Jubilee aboawo afi Jubilee Hospital so run here ambulance service and inti anaju de suom yare bi to hye wo so a o de an se o be frɛ wo mo no ma pɛ wa hwe wo kama old up concert trading enso so ye de agu afi Ahenkan FM inter town football gala no eno so gyina yani so saa ebam Wadaroma unya mepeke o forms no anu aba be ye ntem ena no ne yete se bosumi a etwam na wiye ena omo de deadline de asi eninti ma menye we no na afemi nko bisa se omo san atwem ana se sen na nkomobo no esitie na unya ma mefa o forms a mafa krata ya meka ho asemi ya akwanya kese a eda so awo ho ede ma wo aboabo odan asene manso akroso odan kwanta
Achia se suedru so abe na se wanchi. Yesi ye keka bibiri no a. Wa hwe ya ne akoyi obi kuro din efrim na ohunu yen ye obehwe yen nikanche nanso enye boapayo. Wadaro ma bia wo bia bia fidie ano koduro. Mo betumi akeka mo ho abomu ate 18 months squad entempa so monye ne samfamra na mo mra mefa mo nkrata. O befa krata de ye free na emom se wani abrepa na wusan wo hwene so de a 300 Ghana cedis no na ekire sampa o pese won so do ho ehyembi 0241512388 0241512388 number abefre na yaje wo so kama eno achi ODI electronics no so we biem deep freezer na say wo pe washing machine rice cooker na say blender na wo pe microwave na stove na wo pe ho pe ena wo kura sika ne half a ye de ade no a wo hwehwe ne be ma wo na afi di aka no bosomi miensa ya spread na wadi no kra ma ho adi no kra di amanyankopon na watua afi wo wi a na ye wo dia me pa chon kwantanim ena ye won kwantanim ye MTT di ho no a ena ye wo ya no afre 0539 500514 0539 500514 o fresa number yi a ye beje wo so na afi nkomu bi e wo ho ne atumi ahwemu adi Afrakuma Community Hospital ne de sore so kra Afrakuma Community Hospital se men kan kire wa no payi o medofo se umpom dodo na won kran ne mpotem a fu ani kire mu Afrakuma Community Hospital wo mo doctors ne nurses wo ho a wo mo abin na ne atie nie doctor fo e wo ho no mo no wo mo agi abodin krata a woni mo bi e twotete no a hania o mo behwe agi ama wenya na sumdwe me pa cho Afrakuma Community Hospital ama saman se medical ka che no udru eye Olympic Stadium baby a so musi stadium no a e free yamponten abreso ye da so ekotokoto ho no ho udru ho no mo a taxi rank no ho catch a taxi driver bia wo be fa ne de no se wo be si Afrakuma Community Hospital wo mo de wo be ko asa wo ko e-line ho no a udru junction ho a omo be si no anante enwa kra onante be 1 2 3 4 pe wedru ho udru ha post station wo ho ho anso na hashtag butuo abusuafo ni nyina omo 18 mu ha police station na wo ho ni nti wo bambo de o ejina ne nan so eya na wakọ ni asan ya de nti mu a muwo amasaman muwo eye shipon tele samsam fuse mu a muwo doburo ebepiem wo pokuase mayira akatapo kwabenya abuomu junction ene potem ho nyina mofa ka mofo mani nkire mu ho eye saa empotem ho no mo na monkwaji mayaresa yemfre wo mo 0597005963 0597005963 eno any number obefre no ngatimi age wo so companies yada roma no mu kra yi mu a eja enenso so yede maache no ede brewo adwenkyere kakra aka ne de toa so na afi yahwani asori so same boachi asama kese ena ode ne de efri aba na ne brofo a watwero ne nie o se ye kan national health insurance se wo mo NHIS adding more disease when blah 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 okay ene na ne o ka kosie nyina ne se wo bo ma ba so ene adwuma wo mo aye your friend is saying politics bi a wakeka bu mu hu nyina atwero ho brofo atwa twene manimu ha yi nya de a betimi akenkan ni nyina nonetheless thanks for coming through with this one we so from Obama ni firi kwa utafo and what I say NDC leaders like Sami Jemfi and one more ho one more ni je papa hwa brabo a wo mo bo na wo mo ji wo mani na no sei ehunu si yewura Sami Jemfi ne ye wo mo eju ongani ewo Miami ho no mo baabi edi nuane ane boarding owi an baka che Ghana boarding a na sai nipa no hwe nanimu a no ebisan se konie ono si konie no ebisan se bibia ehihye yie de no watie mu aye ode be ma wo okay we say good morning or Buyabaso Anope say NPP should stop the propaganda on this free SHS. Bien one more case say nobody is saying free SHS is not good, but the implementation and only one how mama can one some can. I was see a review keke
na baby was ye tricky near man yen tricky MPP for ye tia kunye so nko akọ free SHS review am say cancel dem say obi a with the free education aba now wa with the free education buy and you can review I say cancel and now one can say free education who hear more ebony forcing or the free ebony rather ebony forcing every free jungle town a chance or the aba ebony forcing ne the or the aba I don't know we see a friend Enoch or Jiweni Nkwanta or say I think we should forget both NPP ni NDC ni now Enoch ne the or the free a year Jiweni Nkwanta eba ye I don't know Enoch you forget to mu enu enye ye because obi enu hono more ye serious bi mu eka wo mo eho omo aka no obi a enye da nye serious sa nti we mu an ye wo mo we mu an ye wo mo nti ye na adan wo mo ye nkyere wo mo ne ye pe na wo nyema ye nkomo ni nyina no we ba na ne wo pe wa anya ma wa no ato atia no we ba na ne wo pe wa anya ma wa no ato ye nkoso ansesa wo mo Emma we were ho say mfie nan bia ye besesa wo mo no eno de ma were ho every 4 years I was sesa MP no wo mpatem ho na was sesa no asesa no president na was sesa no asesa no koso ato sesa kopimo bra ye benya ne ono e ba be ye de epe e de ama yen Awurade nkan ye nyina ye ho a ayi bo menwom ne soma me ne yentie kakra sie Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Give God praises. Then I go get that money across and pay me. I know they talk much Gucci and some for me 10 feet. I'm crying in a did it, but bomb a burra on the low. de na de nso di si ha no mo ne de aseda de ama wo a wutie yen fridge made na hyase bepem sabre afei efia ha nso mo ebeboa ye me di dwumedi de bre we ne de no mo doso Ben Mauli Samuel Dako ye da mo nyina se sanso so ena Billy Man eka ho bi fia ampofo wa wote ne nka udi ankan kwame ye boa adwempa hen ko fi mensa ko bi ke Billy Man ofre me obo ba ofori amanfo. Once again a glorious happy belated birthday going out to you Benedicta Bedu Pepra Onyankopon kan ho amo akoma so ade emrem Eti yedi besi na afeju media hodo aka no yedi abeto ato aso de ama ba cho as usual de ko yi o ye number friend e boy aba so de anko yi nso na watwe adwen e de asiso tiase enipa na efom enipa ene de che Yesu ama ye